السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم. والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: أقرب الناس إلي يوم القيامة أكثرهم صلاة علي. صدق الله العظيم وصدق النبي المرسلين. Segenap langkah yang paling aula, mari senantiasa kita memuja Sang Khalik Pencipta alam semesta, Rabbul Izzah, Allah Azza wa Jalla. Oleh Allah yang telah memberikan akan kita nikmat. Dengan nikmat tersebut dapat untuk mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah berikan kepada kita semuanya. Allah Ta'ala ka neubi kepada geutanyoe, yaitu nikmat udeb. Dengan nikmat udeb, dapat lé geutanyoe tacéb-céb, tapeurgunakan nikmat keuhidupan. Karena dengan nikmat keuhidupan dapat tarasakan kiban keuh nikmat dalam tameuudeb. Dengan na nikmat keuhidupan dapat terwujud dan terciptanya nikmat yang lain. Meusangkot nyawöng, nyan ban meukeunong bak nikmat udeb. Seandai jih Allah Ta'ala hana neubi nikmat keuhidupan keupada geutanyoe, sunggoh lé geutanyoe hana tareumpok kiban mangat nikmat nyang na lam donya, seuhingga lé geutanyoe beurada pada alam akhirat. Ngon nikmat udeb nyoe, tanyoe tarasakan kiban indah nikmat nyang laén nyang neubi lé Allah, seuhingga beujeuet lah geutanyoe manusia nyang seulalu beusyukur di ateueh nikmat nyang ka neubi lé Allah dan mampu beusabar di ateueh musibah. Seulaweuet dan saleuem tanyoe iringi keupada Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau sekalian, para alim ulama, baik yang bersifat dengan mutaqaddimin maupun yang bersifat dengan mutaakhirin, dan juga ulama yang muktabar. Maka deungon beureukat ulama nyoe dapat tacok beureukat lé geutanyoe. Al-barkatu yu'ta wa la ya'ti. Berkat itu didatangkan, tidak akan datang sendirinya. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu tersebut didatangkan, tidak akan datang sendirinya. Meunyoe hana tajak bak teumpat iéleumé, sunggoh iéleumé han trok sajan geutanyoe. Meunyoe hana tajak bak teumpat beureukat, sunggoh beureukat nyan pih han trok sajan geutanyoe. Maka beureukat nyoe payah taseutôt, nyoe taduek bak sot han troh jiteuka. Meupageue mantong payah tapeugét, han mungken na rot meuneumat hana. Keubeureukat lam udeb tatem meununtut, keubeureukat lam tabeuet seumeubeuet beuna, keubeureukat lam hareuta tatem boh jakeuet, keubeureukat lam paleuet tatem leueng doá. Keupeue teuma le meunyoe han seb-seb, sampoe án mugreb laloe ngon hareuta. Keupeue teuh umu panyang troh galeb, gadôh bak tapet seumbahyang hana. Ban tathèe ka diseubayang gob dikeue geutanyoe, nyan keuinan barô tarasa. Guna labang ngon peutheun papeuen, guna dituleueng ngon peutheun asoe. Guna ulama huköm geupeutheun, dicaci lé ureuëng hana geupakoe. Gét teuplah pineung nyoe na rampagoe, gét saboh nanggroe nyoe na ulama. Han cikok pelak seb angén lam ban, tapi cikok Islam nyoe tan ulama. Ngon na ulama udeb teumudah, na soe nyang peupah peupham agama. Gadôh ulama nyan saboh musibah, neucok lé Allah nyan lampu donya. Meurumoh mantong meunyoe tan lampu, nyoe taneuk geu laén meuraba. Taneuk geu musalla, roh meugeu keuleumbu, nyan ban hai teungku meuraba-raba. Maka deungon na ulama tacok beureukat. Bahkan tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeupanyang umu ulama-ulama kamoe. Laulal ulama lakanun nas kal bahaim." Meunyoe kon wab na ulama, sunggoh manusia lagée binatang. Dit na ulama mantong na, teukadang manusia meuleubèhi binatang. Maka beureukat nyoe taseutôt, han troh lam leumong geutanyoe. Neukalon peubandingan ureuëng nyang meu'en bola. Watée ureuëng geumeu'en bola, meunyoe geudong bola han trok sajan gobnyan. Kiban cit payah geupilet. Seuhingga dikheun lé ngon, "Droe keuh pilet, ka bagi keu lôn." Dipilet lé sidroe ureuëng, direumpok bola, dibagi keu ngon nyang laén. Meubola mantong tameu'en payah talét, payah taseutôt. Meunyoe hana taseutôt, nyang bola nyan han trok sajan gata. Meunan cit beureukat deungon iéleumé, sunggoh leubeh meuhai, maka nyang meuhai nyan adalah barang-barang kualitas. Meunyoe geutanyoe manusia nyang na kualitas, sunggoh lé geutanyoe tareumpok kualitas nyan deungon beusunggoh-sunggoh. Nyang kamoe peumulia, yaitu keupada gurée geutanyoe nyang ban meuteuntée di gampông desa, keu abu pimpinan dayah, tameulakée bak Allah beuneubri seuhat panyang umu lé Allah Taala. Takzim ulôn tuan juga keupada geuchik di gampông nyang tukang hubong sabe óh na acara. Takzim ulôn tuan keupada Teungku Imum nyan seulaku ureuëng nyang payah tapeumulia, gurée nyan. Takzim wal ikraman lôn tuan keupada hadirin dan hadirat, keupada kaum mi dan kaum ayah nyang mantong ék neusinggah neudeungoe acara. Tameulakée keu ureuëng droeneuh mandum nyang ka troh beuneubri beureukat lam umu, barat ngon timu ureuëng meudoá. Tameulakée beugeubri lé Allah beureukat raseuki, roh tatem bi dak bacut hareuta. Beubeureukat keu ureuëng droeneuh lam iéleumé, dak ho neugése iébadat neuh na. Beuneubri lé Allah beureukat lam peurjalanan, beujiôh rintangan deungon bahaya. Beubeureukat keu ureuëng droeneuh lam udeb, bék sampai meucupet di dalam tika. Nyang galom kawen, aneuëk-aneuëk muda beubagaih na jodoh, bék sampai diteuôh lé kawöm hawa. Nyoe kawöm hawa nyoe pancuri hebat, sigoe tatatap gadôh peue nyang na. Bak Ibnu Arabi na trok ureuëng geujak teumanyong, neujaweueb lé Ibnu Arabi, "Mata ureuëng inong paleng bahaya, apalagi meugeulunti brat lom." Pakon bahaya? Neutanyong lé peumuda bak Ibnu Arabi, "Wahai Ibnu Arabi, siapakah pencuri paling kejam di ini dunia?" Maka neujaweueb lé Ibnu Arabi, Wahai pemuda, pencuri paling kejam di dunia adalah matanya wanita. Di saat kita memandang kepada matanya wanita, maka kita kehilangan semuanya dan kita hanya bisa tersenyum saja. Peureuséh lagée kaméng keunong mandrét, teubiyeu-biyeu teuh. Man Teungku ka neukheun keu kamoe pancuri, memang meunan. Allah Ta'ala geubi keu geutanyoe inong, sikureueng boh nafsu saboh akal. Geubi keu ureuëng agam sikureueng akal saboh nafsu. Padahai kon hayeue geutanyoe ureuëng agam sikureueng boh geubi akal lé Allah. Tapi sigoe-goe iteumé gadôh akai ureuëng agam sikureueng wab saboh akai ureuëng inong. Ci neukalon watée trok u keudée ureuëng inong, nyan beda that meunyoe trok ureuëng agam u keudée. Meunyoe bak ureuëng agam tayue meubloe, meunyoe ka ipanggok lé awak keudée ganggok. Peue nak mita, Bang? Lôn neuk mita kupiah saboh. Nyang toh lôn bi, hom neu-eu ju beurangkari. Imat lé po keudée, ipeusôk, ci neukalon Teungku, na paih. Oh, nyoe paih that, padit yum? 50. Geusôt ju péng geujok. Tapi meunyoe ureuëng inong trok u keudée beda, Teungku. Watée trok ureuëng inong u keudée, tanyong lé ureuëng meukat, "Peue nak bloe, Kak?" "Lôn neuk mita bajée saboh." Tatanyong lé geutanyoe, "Padit yum bajée nyang na bak keudée droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng meukat, "50." Geuseuôt lé geutanyoe ureuëng inong, "Meuseu lhée limong, hanjeuet?" "Oh, nyan keudeh lhée limong, barô lhée limong." "Kon ilôn awai watée kujak cit lhée limong yum bajée nyoe, peue pasai droe keu 50 kapeugah? Ilôn garab maté ku lhée limong hareuga bajée nyoe, peue pasai 50?" "Oh, hanjeuet, Kak, memang 50." Nyan watée geukheun lé ureuëng nyang meukat bak ureuëng inong, peue atra geuseuôt, "Meunyoe han kabi, ka kheueh." Nyan hana geudong lé lam keudée, geuteubiet, geumita keudée laén. Nyan watée geuteubiet hana tajam geujak. Kon geujak tajam ju langsong geuteubiet, hana. Bacut-bacut geujak. Mata ukeue, muka ukeue, punyueng mata teutab u likot. Na ihôi peue hana, na ihôi peue hana. Hana lom trok geuteubiet bak babah pintoe keudée, ka ikawot lé ureuëng meukat, "Eu Kak, neucok ju, tapi bék neupeugah pat laén beuh." Nyan kheueh. Ilôn cit lhée limong, nyan kheueh bék neupeugah pat laén. Ka beureh nyan. Tameusyahra dua teuh. Meuka sigoe geujak u keudée meurumpok syahra. Lhée rot keuturonan toh meurumpok nyan hom. Nyan geubi lhée limong han geubi peugah pat laén. Lheueh geucok barang, peue atra geukheun bak ureuëng meukat, "Iroe keuh beuna kateupeue ilôn sabe bak keudée nyoe kumuebloe." Iseuôt lé ureuëng meukat, "Kak, lôn lakée meuáh, ilôn barô phon lôn meukat bak keudée nyoe." Nyan peue atra geujaweueb, "Oh, kon droe keudong, ilôn kuturi that soe nyang dong, padahai cit nyan barô phon geudong jak muebloe." Nyan neukalon saboh akai ureuëng inong, iteumé gadôh akai ureuëng agam sikureueng. Maka neukheun lé Ibnu Arabi, nyang paleng hebat ureuëng inong. Hana peue tateurimong, langsong teukleb ngon mata. Nyan neukalon. Alhamdulillah, malam nyoe lôn ka trok keunoe u gampông Peulandok Teungoh. Keunan tateungoh Peulandok Tunong. Phon bak tatamong Peulandok Barôh. Alhamdulillah ka troh tanyoe berjumpa. Nyoe Peulandok Teungoh. Ha, na lôn tanyong saat nyoe peue gampông Peulandok Teungoh, ukeue Peulandok Tunong, bak phon tatamong Peulandok Barôh, ka troh tanyoe berjumpa. Alhamdulillah. Nyoe beureukat deungon kuasa Allah Taala. Karena meunyoe kon deungon keuheundak Allah, sungguh han trok geutanyoe bak saboh-saboh nyang tareuncana. Bukan reuncana kita, melainkan reuncana Allah. Bukan keutetapan kita, melainkan keutetapan Allah. Bukan pilihan kita, melainkan Meunyoe Allah Taala atra nyang geutanyoe piléh, sungguh han troh. Meunyoe Allah Taala hana neureuncana di ateueh atra tanyoe reuncana, han trok reuncana. Alladzi li ghairika, sesuatu yang bukan milikmu, la yasil ilaika, maka tidak akan sampai kepadamu. Walladzi qusim laka, sesuatu yang telah ditakdirkan Allah untukmu, hasilun ladaika, maka akan sampai kepadamu. Fala yaksuru hammuka ala ma quddira yakunu, maka jangan terlalu banyak gelisah di atas apa yang telah Allah takdirkan atasmu. Beujeuet geutanyoe manusia nyang seulalu meuneurima takdir dari Allah Ta'ala. Maka bak masalah raseuki bék taboh target, takot meupép-pép watée hana. Allah Ta'ala Maha Adé, mandum neupeusaré raseuki keu hamba. Peu kheueh nyan ureuëng gét atawa ureuëng nyan ureuëng bakhé, sabe-sabe geubri lé Allah Ta'ala. Kareuna raseuki ka lheueh geutuléh, ka lheueh geugaréh lé Allah Ta'ala. Dak tajak keunoe ngon tajak keudeh, teutab akan béh nyoe troh bak masa. Maka tapike-pike, tatimang-timang, wahé rakan aurat tajaga. Siksa lam donya hana kiraan, siksa bak Tuhan peudeh lagoe na. Óh ladôm na, Teungku, watée na ureuëng peuingat, sabe tabantah. Óh ipeuingat geutanyoe, sabe tabantah. "Hôi, urusan kah, tajak tham lôn. Dosa-dosa lôn kon-kon dosa kah." Hai meutuwah tan ka teuntông. Trok ureuëng geupeuingat, Teungku, neuseumbahyang. Nyang peuingat ubeuet umu, nyang keunong peuingat garab béh umu. Tuha ureuëng nyang keunong peuingat deungon ureuëng nyang peuingat. Han geutem gobnyan, tuha gobnyan nyang ipeuingat lé aneuëk miet. Aneuëk miet nyang peuingat umu 20, umu ureuëng nyang keunong peuingat 50. Ikheun icukéh, "Pak Wa, neuseumbahyang. Tanyoe ho treb ho tuha teujuju." Nyan sayang keu geutanyoe nyang ka tuha, nyan ban dipeumulia lé aneuëk miet. Geuseuôt laju. Nyak ci kajak blah-blah droe keu keudeh. Bék kajak urusan buet lôn. Kon ilôn lôn peuingat seumbahyang, sayang lôn keu droeneuh. Nyak iek keu galon teupat ipe, jijak blah-blah droe keudeh. Meukah jameun kupeucicap, kée drob manok keu beuna ka teupeu. Kreueh su geuh. Sampai geukait masalah peucicap, padahai nyang ipeuingat seumbahyang. Watée na trok ureuëng peuingat, bék takalon ureuëng nyang peuingat, tadeungoe peue atra nyang ipeuingat. Kadang nyang peuingat, kadang nyang bi naseuhat ureuëng seuhat, leubeh seuhat geutanyoe daripada ureuëng nyang bi naseuhat. Cok naseuhat, walaupun nyang bi kureueng seuhat. I geutanyoe tapeugét peubandingan, aneuk manyak barô seupôt lahé pih kajak peuingat lôn tuha. Keu ijak blah-blah droe keudeh, hana meupucap-pucap keu sigoe bak muka. Han geuteurimong di ateueh peuingat nyang gét. Padahai meunyoe naseuhat Pak Geuchik, Teungku Imum, peumuda, seukalipun haba naseuhat trok bak pancuri, nyan wajéb tacok naseuhat, kareuna nyang dibi naseuhat bukan hasil nyang dicuri. Trok pancuri rumoh geutanyoe icu manok saboh. Di manok ka tagusuk-gusuk taneuk peumeuleuet, kon tapeumeuleuet meulhö, taneuk peumeuleuet keu khauri. Idrop manok geutanyoe ikeue mata teuh. Takheun bak nyang drop, "Kah pancuri kacu manok lôn." Iseuôt lé pancuri, "Memang beutôi manok droeneuh lôn cu, tapi nyoe lôn lakée idhin bak droeneuh neupeumeuáh keudeh. Kadang ngon neubi idhin manok nyang lôn cok nyoe neupeuhaleue untuk lôn, ngon wab nyoe kadang droeneuh tamong syeuruga." Nyan nyang dibi naseuhat peue atra, peue atra naseuhat, peue nyang atra icu ibi keu geutanyoe. Naseuhat. Seukalipun cukôp brok akai, dit na brok akai, abéh akai geutanyoe nyan ban brok akai jih. Han tatuoh peugét lé. Reuncana taneuk peugét, ka lheueh meupeugét, peue reuncana peugét lom. Cit memang ka meunan meunungui. Han geubi huköm, manusia nyan adalah manusia hana gét. Han jeuet tacap nyan manusia nyang brok. Kadang jih buet deuh bak pandangan geutanyoe brok. Tapi watée hana geutanyoe kalon, kadang gét buet jih ngon geutanyoe. Kon han jeuet tasangka jih pancuri manok jih ahli neuraka, han jeuet. Dan han jeuet tajazam, tayakin lôn ureuëng nyang sabe ibadat, hantom peureunah tinggai seumbahyang. Awai watée lôn seumbahyang, kadang sigoe-goe lôn seumbahyang, galoi tamong watée ka lôn tamong lôn seumbahyang. Hana teuntée geutanyoe jeuet keu ahli syeuruga. Seukalipun nyang ka maté ureuëng nyan akai beurokon, meunyoe trok u meulasah, ubena cinu beureutoh wab jih. Meunyoe malam puasa kran-kran jiwiet wab jih, peu kheueh jeuet taboh nilai nyan ahli neuraka? Galom teuntée. Maka dalam kisah pada zaman Amirul Mukminin, diceritakan pada penduduk kota Basrah, Amirul Mukminin Harun Ar-Rasyid, penduduk kota Basrah dicap sidroe pemuda adalah pemuda nyang hina. Hamé di-eu watée dikalon pemuda nyan. Istilah geutanyoe asai ka trok jih ka minah ju. Hana galak teuh. Buet ih meupaloe, meupalét gob buet jih. Memang buet ih tukang palét-palét gob. Tagése. Penduduk Basarah neugése watée trok pemuda nyan, neukalon deungon pandangan nyang hina. Peue seubab? Disebabkan karena perbuatan pemuda nyan adalah perbuatan nyang hina. Ipeubuet buet keuji lam tieb-tieb uroe. Ipeugét ulah, masalah demi masalah dipeugét, seuhingga kota Basarah nyan hana galak keu pemuda nyan. Tapi neukalon buet pemuda nyan walaupun sering dipeubuet buet nyang keuji, lam kitab Yannah neuceuritakan di dalam, lam jilid 3. Wa kana, pemuda tersebut adalah pemuda yang datang pada Rabiul Awal, pada malam Rabiul Awal, selalu ia wa ghasala saubahu, dipeugleh bajée, diseubarô pakaian. Wa tajammala, dipakai wangi-wangian setiap hadir 12 Rabiul Awal. Wa tajammala, diberhias diri, meunyoe beurokon ôk itamong lam punyueng, jinoe peuteubiet punyueng sagai peutamong lam ôk, hai ka meuri gleh. Nyoe beurokon kadang bajée sineuk na aneuk laén hana, payah tamita aneuk-aneuk laén barô trok. Tapi watée trok buleuen 12 Rabiul Awal, peumuda nyan dipakai pakaian nyang gét, dihias diri, diboh minyeuk wangi. Watée trok 12 Rabiul Awal, wa istaqra'a, dibaca seulaweuet tanda cinta kepada Rasulullah. Bahkan kon ét masa, panyang masa dibaca, nyang ban cinta keu Rasul. Wa amala, dan dipeubuet acara walimah, dipeugét khanduri. Karena geumbira terhadap lahirnya Rasulullah pada 12 Rabiul Awal. Nyan tanda cinta pemuda tersebut kepada Rasulullah. Manakala meninggal pemuda tersebut, trok suara dari langét neuseue, "Ya ahlil Basarah, wahai penduduk Basarah, ihziru wasyhadu janazah." Jak lé gata bak jeunazah peumuda nyan, hazir lé gata saksikan jeunazah nyan, dia merupakan wali min wali Allah. Nyan adalah aulia Allah Ta'ala disebabkan peurayeuk uroe lahé Nabi. Sehingga trok penduduk Basarah, neupeukafan, neuseumbahyang, neuseumanoe, hingga neukubur. Pada malam, neumeulumpoe lé ureuëng nyang na di Basarah teuntang peumuda nyan. Geutanyong lé peunduduek Basarah keupada peumuda, "Wahai peumuda, lôn kalon gata masa lam donya deungon pandangan nyang hina, pakon uroe nyoe gata meurumpok keumuliaan? Bima nalta hadzihil fadhilah, deungon sabab apa engkau mendapat ini fadhilah? Leubeh gata uroe nyoe soe peuleubeh, ngon wapu leubeh sehingga deuh leubeh lagée nyoe leubeh?" Dipeugah lé peumuda, "Wahai peunduduek Basarah, lôn sabab watée trok buleuen Rabiul Awal, pada 12-nya, lôn sabe dalam keuadaan peurayeuk uroe lahé Rasulullah, bi ta'dhimi maulidin Nabi, deungon sabab peurayeuk uroe lahé Nabi. ngon seubab nyan meurumpok fadilah. Man kamoe-kamoe teungku nyoe, sai ka mulod, sibuleuen gohlom mulod ka meupeuduek rapat. Bahkan kon lam mulod meupeugét khauri, lam rapat phon ka meupeugét khauri. Peugét peungumuman Teungku Imum atau Teungku Bileue, malam singoh neulangkah u meulasah ban bandum, tanyoe na rapat untuk tapeuduek mulod. Nyan malam nyan phon mantong ka geusut péng jak bloe ie kupi, jak bloe kueh, nyang peureulée rukok tarék rukok-rukok, nyak mangat tapeugét acara watée ukeue bak mulod. Nyan ban kamoe geumbira, peu kheueh meurumpok kamoe lagée nyang dirumpok lé peumuda teuseubut? Han teuntée han. Nyang peunteng lé geutanyoe yakin teuh, walaupun geutanyoe hana leubeh daripada harta geutanyoe. Nyang na harta, tameuseudeukah deungon seubab harta. Nyang na keukuatan, bantu ngon keukuatan. Nyang na iéleumé, bantu jak meuseulaweuet, meuzikir, peurayeuk uroe lahé Rasulullah. Lôn teungku sapeue tan. Nyang na cit jaroe nyoe pih hana keukuatan. Jaroe nyang na leupah nyang keu éh lôn tueng ie seumbahyang. Meunyoe jak tueng-tueng ureuëng laén han trok jaroe nyoe, nyan ban leumoh keukuatan. Jazam mantong lam hati, "Ya Allah, lôn hana mampu lôn jok harta, lôn ureuëng nyang teungoh dalam utang. Ya Allah, lôn hana mampu ngon keukuatan, keukuatan lôn leumoh, lôn ureuëng seutrok, ya Allah. Ya Allah, lôn hana mampu ngon iéleumé, lôn hana peureunah jak beuet, dak na cuma lôn deungoe beuet kon ureuëng seumeubeuet, ya Allah. Lôn nyang na mampu, ya Allah, cuma beuzikir, meuseulaweuet, dan lôn seunang geumbira teuhadab trok buleuen lahé keukasih Droeneuh, ya Allah." Kadang ngon nyan geutanyoe neupeutamong syeuruga lé Allah Taala. Nyan rahasia Allah. Nyang peunteng bék na bak geutanyoe model hana galak. Teunama tadeungoe mulod capang punyueng teuh. Tadeungoe mulod simeugrek-grek aki teuh, han paih laju. Seubab ladom kon belaan dipeumulia, keu ureuëng nyang peumulia beungéh. Belaan tapeugah ditém khauri dihadiri han itém, nyan ban beunci, kiban ka ulée teuh. Nyan han tatu'oh peugah peue ulée tapakék, kareuna geubi ulée lé Allah geuyue seumiké. Geubi até ngon tatimang rasa, geubi babah ngon tameututoe, beugét narit bahasa. Tapike-pike, taingat-ingat, udeb teusiat sinoe lam donya. Udeb lam donya bék gadôh meukab, bék wab na pangkat keu gob tahina. Barô bacut geubi pangkat lé Allah, ka model tanyong, "Hai, padub ulée kah nyak peubloe lé lôn?" Jinoe jeuet rayeuk su seubab dum ho ka leupah, barokon beutaingat ngon bajée beukah ngon silop meuseumong idom. Maka jih han geubi kaya lé Allah kadang nyan saboh punca. Tena harta, teusut aneuëk mata lagée aneuëk mata bieng. Gob-gob takeuih, gob-gob hana yum bak mata geutanyoe, padahai barô bacut geubi pangkat lé Allah. Tanyoe nyang jeuet keu geusyik beujroh dalam masyarakat. Tanyoe nyang jeuet keu imum beujroh deungon masyarakat. Tanyoe masyarakat beujroh deungon teungku imum. Tanyoe masyarakat beujroh deungon pak geusyik. Saléng-saléng membantu. Nyang salah tapeuingat, bék nyang salah langsong tatakat. Manusia nyoe geudesain lé Allah geubi akal, geubi nafsu. Seubab manusia na salah ka deungon tuwoe, kadang meucawoe watée geukeureuja. Watée na salah, bék ureuëng nyan tapeuleupah langsong tahindra. Kiban cit, tabina, tasokong, tapeuingat di ateueh keusalahan, bék tatamah salah saboh teuk wab geutanyoe. Nyan ka ngieng, meunyoe gobnyan cit meunan droe geuh, sigohlom geuék, cit ka meunan geuh, lheueh geuék, peue taharab man? Lheueh geuék, ka ngieng keudroe geuh. Kon meunan, nyan kon saboh solusi bagi geutanyoe. Kiban cit, tatanyong beugét-gét, pakon teungku hana lagée nyoe? Pakon droeneueh nyang duek peumimpin kon lagée jih? Tatanyong beugét-gét, insya Allah geuteurimong. Kareuna geutanyoe manusia na salah, na silap. La yusammal insan illa binisyan. Hana geupeunan manusia keucuali deungon tuwoe. Man na manusia nyang hana tuwoe? Meunyoe na, cidong inoe meubaréh meulimong droe mantong. Peureulée that lagée nyan, taneuk meungon. Hana manusia nyang hana tuwoe. Mandum manusia lam keuadaan tuwoe, lam keuadaan salah. Maka di saat ureuëng nyan tuwoe tatanyong, peue seubab droeneuh hana teuingat? Pasti jawaban tuwoe. Hai uroe nyoe tajok makanan keu ngon di sampéng rumoh keu teutangga, tatagun gulée pliek, hai beudôh pliek mantong kon teuoh bée, dak ureuëng tagun pi beudôh bée, hai gulée pliek. Lheueh tatagun tajok keu ngon di tangga rumoh, takheun, "Nyoe uroe nyoe kujok gulée pliek keudroe keuh beuh, singoh meunyoe ka tagun gulée pliek bak droe ka ajok keu lôn." Geuseuôt lé ureuëng nyang tajok, "Göt, insya Allah, meunyoe na tingat lôn jok." Tapi pada dasarnya tateupeue bak ukeue, ureuëng nyan geutagun gulée pliek, talewat ikeue rumoh ureuëng nyan ibeudôh bée reubong kala, ibeudôh reubong nyang na bak droe teuh. Nyang ban tateupeue na itagun, hana jak jok, nyan hana magun kadang atawa na hana pat tagun. Hai peue tatagun na gulée pliek nyan pat bak teutangga, ka lheueh peugöt peujanjian, tajok keu jih peugah jih jok keu lôn, hana payah magun uroe nyoe. Tiba-tiba padahai tuwoe ureuëng nyang peureunah tajok gulée pliek nyan keu geutanyoe. Singoh meurumpok takawot keunoe ilée. Baroe na ka tagun gulée pliek peue hana? Hai na. Man pakon hana kajok keu lôn, na tingat watée lôn jok keu kah. Nyang kapeugah akan kajok balah gulée pliek, walaupun keudeh brat pliek kah ngon pliek lôn. Oma tuwoe. Oh, ngon lôn han jeuet tuwoe. Ngon lôn hana teurimong tuwoe. Droe payah balek tagun sigoe teuk untuk jak jok. Nyan meunyoe meunan han tateurimong tuwoe, ngon malaikat na meujanji. Nyang paleng utama ngon malaikat mawöt, nyan meubiôk han meuleset. Meunyoe ka trok jatah langsong geutarek. Kon tajok geutarek. Meunyoe ngon manusia teutab tuwoe. Meunyoe peureulée bék tuwoe, meujanji ngon malaikat, ngon soe reuncana, ngon malek mawöt. Nyan hana payah neumeujanji, sikaleuh tameujanji yoh masa lam kandongan teuh. Teuh masa lam kandongan tatanyong bak Allah, "Ya Allah, malaikat Droeneuh neupeukhabar lôn singoh neupeulahé keunoe u donya, beutôi?" Beutôi. Meunyoe memang lôn, ya Allah, neupeulahé, soe nyang jaga lôn? Lôn ureuëng nyang cukôp leumoh. Lôn adalah ureuëng nyang cukôp ubeuet. Soe nyang jaga lôn watée lôn lahé keunan u donya? Neupeukhabar lé Allah, "Wahai hamba Lôn, gata Lôn kirém sidroe malaikat, nyang malaikat nyan tukang jaga gata, nyang malaikat nyan tukang rawat gata, nyang malaikat nyan tukang didik gata." Keumudian takheun bak Allah, "Ya Allah, bék neupeulahé lôn keudeh u donya. Lôn plueng-plueng, lôn wét-wét lam syeuruga Droeneuh sang seunang lôn disinoe." Peugah lé Allah, "Malaikat nyan sabe lam keuadaan dipeuseunang gata, wahai hamba Lôn, sekalipun droe geuh lam keuadaan hana seunang." Bak akhé tatanyong, "Ya Allah, meunyoe lôn neupeulahé, lôn tanyong sikrek teuk, soe nan malaikat nyan, mangat lôn tusoe hôi nan watée lôn beurada lam donya?" Soe na teusoe malaikat nyan? Na nyang teusoe? Hana. Purée rayeuk ipat likot malaikat dum. Bunoe jeuet keu pancuri, nyoe ka jeuet keu malaikat. Malaikat nyan adalah dua boh huruf saboh kalimat nyang geupeunan ummi, mak. Nyan malaikat nyang keuphon nyang geujok keupada geutanyoe aneuëk. Ci eu sigoe na hi malaikat? Pane hi Teungku, ilôn asai ka lôn woe beuet, sabe geudhôt lôn, luwai kula si geucuti bak pruet lôn. Sering geupoh-poh, sering geutampa lé mak lôn. Peu kheueh nyan malaikat? Nyan malaikat cit, mantong ngon malaikat azeub geujok lé Allah. Bék tapeugah perbandingan, meunyoe hana salah geutanyoe han geupoh. Tapi sigoe-goe ureuëng syiek, nyoe ureuëng syiek nyang hana balas deundam keu aneuëk dan sidroe ureuëng syiek nyang hana bagah jeuet keu teupéh até wab aneuëk. Meuseu taneuk peugah aneuëk lôn batat, aneuëk ureuëng laén brat lom batat hai peugah. Bék sang-sang jih paleng batat aneuëk jih. Aneuëk lôn sabe lam keuadaan iklik iteumeunak. Capli hai teumé meuboh nyang ban lôn peucapli. Brat that ka iteumeunak, han tuoh peugét lé, ho lôn bai. Hana payah neuba. Neubi naseuhat, meunyoe hai tem kadang ngon neubi naseuhat, ureuëng seuhat droe teuh neukasat Yasin. Nyan dua boh jih jawaban. Meunyoe kon puléh teumeunak, ka kheueh neuwoe bak Allah. Hai patéh Teungku, ilôn dumpu ka lôn pruh. Po tra neupruh, peue neubaca, kadang sit nafah. Beuteumah teuga teumeunak. Beubeutôi po tra tapruh, po tra tabaca. Ci baca seulaweuet peudeungoe bak aneuk. Ci baca kalam-kalam nyang mulia peudeungoe bak aneuk. Ék teumeunak aneuk han. Kadang sit geutanyoe toke, hai tanyoe phon. Tanyoe lagée protokol udeb di rumoh. Meunyoe hana tateumeunak sang lagée hana mangat abah, peue fungsi geubri abah meunyoe kon tadot-dot ureuëng? Peue fungsi geubri abah meunyoe kon tatunyok lam mata ureuëng? Kon meunan konsep jih. Aneuk nyoe tabi didikan, aneuk nyoe tabi naseuhat, insya Allah sehat. Ci neukalon sidroe ureuëng syik geupeugah bak aneuk nyak, "Jak beuet beuh, nyoe wajéb geubri lé Allah keupada gata. Singoh óh lôn hana lé geutuntot lôn. Singoh watée gata hana lé hai nyak lôn nyang meurusan meutanggong ngon Allah. Uroe nyoe gata jak beuet nyak." Walaupun keudeh aneuk geutanyoe beutajok péng ilée Pak Geuchik barô ijak, cit mandum. Cit ka itheun, "Mak, toh péng, lôn nak jak beuet." Nyan meunyoe ka tajok péng, nyan hana teuingat keuranté tangieng na ék ngon hana, teutab ilhô laju jih. Teuilhô rhot tapak tinggai ranté, ipeuék ranté rhot tapak, itiek itangieng ijak beuet. Seumangat iwab tajok péng. Tajak sikula pih meunan cit seumangat iwab tajok péng. Tapi ingat aneuk beuh, watée tameulakée bak ureuëng syik takalon ureuëng syik. Watée tameulakée bak ureuëng syik takalon peubuet ureuëng syik geutanyoe. Hana sama mandum. Takalon aneuk gob na iba moh beuet itangieng listrik, itanyoe éh na listrik i rumoh ka jeuet ka rayeuk tuwah, walaupun listrik i rumoh itangieng iyueb rumoh. Bék talakée nyang abéh gah tameulakée, tanyoe kon aneuk bupati, tanyoe kon aneuk camat, geutanyoe kon aneuk Pak Geuchik, ayah geutanyoe geuteubiet lam tarek uroe ngon bajée kuto soe pakoe hana. Geuteubiet lam tarek uroe kiban neukalon dho sukla wareuna. Geuteubiet yoh beungoh uroe óh seupôt uroe barô geugisa. Meunyoe hana peue lom geupuwoe, nyang u rumoh hana geuteuka. Nyan neukalon peujuangan ayah. Bék talakée kiban nyang heuet geutanyoe. Taingat keu jasa ureuëng inong teumak tukang peulahé. Nyoe adalah ureuëng inong nyang paleng meukeunong lam udeb gata hai aneuk. Peue hana taingat yoh masa gata lahé darah jilé deungon ie mata. Lam rueng neuh mak jiteubiet reuôh, tuleueng sang putôh beuna takira. Bak dada geuwatée geupeulahé gata hai aneuk nafah meutheun, rab han neuteumeung kheun asyhadu alla. Kadang teurhok neuh batok neupeutheun, nyawöng geukeureubeuen geujok keu gata. Teulahé gata hai aneuk rab han seb ija bak geulhab darah, asoe geuteuplah kulét geuluka. Igoe geukab, mata geupet, sidub nan sakét yoh lahé gata. Maka hai aneuk, ka seb sakét yoh masa gata lahé, bék tatamah lé peusakét até watée ureuëng nyan ka tuha. Taturi donya beureukat ureuëng syik teuh. Dituri lé ureuëng lam donya juga beureukat ureuëng syik teuh. Bék sampoe di saát ka taturi donya, dituri lé ureuëng lam donya, tuwoe keu ureuëng nyang peuturi donya. Teukadang ureuëng nyang peuturi donya jinoe ka neupeulikot donya. Nyan singoh bak saboh watée barô taduek dikeue pintoe, sira tahe meubrob rot ie mata. Ya Allah, meunyoe memang na ureuëng syik lôn mantong, sungguh ngon kata-kata kuat tapeuteubiet. Lôn neuk bloe siôn ija krông, lôn neuk lipat siôn seulukom, lôn neuk gabong ngon siôn musalla. Hana lé arti, kareuna ka abéh ubak watée, seuhingga ureuëng nyan ka neuseubée lam tanoh gasa. Nyan beugét that taingat, dua droe ureuëng inong nyang paleng meukeunong lam udeb gata. Nyang peurtama ureuëng inong nyang tukang peulahé gata, nyang keudua ureuëng inong nyang peulahé aneuk gata. Toh ureuëng inong peulahé gata? Mak. Toh ureuëng inong nyang peulahé aneuk gata? Peurumoh teuh. Nyan dua droe ureuëng inong paleng meukeunong. Meunyoe ureuëng inong peulahé geutanyoe, walaupun le péng hana pat tabloe pat taneuk mita. Meunyoe ureuëng inong nyang peulahé aneuk geutanyoe hana uroe nyoe, laén singoh tamita. Meunyoe mak hana dua, sidroe. Meunyoe na siribée droe ureuëng sayang keu geutanyoe, nyang paleng utama mak. Meunyoe cuma sidroe nyang sayang keu geutanyoe, hana laén ureuëng nyan, nyang keu nyan mak gata. Meunyoe memang meusidroe tan lé ureuëng sayang keu geutanyoe, beutateupeue mak ka neupeulikot donya. Maka meunyoe mantong mak na pat tameusak-sak tapeugah haba, Walaupun keudeh droe geuh hana geuteuho kong, walaupun droe keudeh sang hana paih, keu aneuëk sabe geupeupah. Maka neupeugét dalam kitab Taisir, "Huma as-sababu fi wujudil insan." Keduanya dua orang tua itu penyebab hadirmu, wahai manusia. "Laula ana'uhuma mastaraha." Jikalau sungguh tidak bersusah payah oleh keduanya, maka bagaimana engkau mendapat kesenangan? "Walaula syaka'uhuma ma tana'ama." Meunyoe kon kareuna ka neumeureuôh reuah dua droe ureuëng nyan, mak teuh nyang inong, ayah teuh nyang agam, sungguh hana tareumpok keunikmatan inoe lam donya. Uroe nyoe peue nyang talakée neupeuturot lé ureuëng syiek. Teuh tameulakée sang hanjan singoh, malam nyoe geupot gak mita keu geutanyoe. Teuh tapeugah, "Mak, lôn ka peureulée keu kitab." Teuh geuneuk eu kitab droe geutan, hai hana geujak beuet u dayah. Tausiek hana laju kitab. Nyan kadang watée tatanyong pajan nyak peureulée kitab, malam singoh. Ilôn meunyoe hana kitab malam singoh, geupoh lôn lé teungku. Ka beureh nyan. Singoh cot uroe langsong tajak. Nyan geuilah daya geumita deumi keu aneuëk. Ayah pih lagée nyan, maka bék peugét peubandingan ayah geutanyoe ngon ayah ureuëng nyang laén. Meunan cit geutanyoe ureuëng inong seulaku peurumoh, bék neupeugét peubandingan antara lakoe droeneueh ngon lakoe ureuëng laén. Takalon lakoe ureuëng laén iék moto, lakoe geutanyoe éh leupah geuék moto rayeuk tuha. Nyoe ladôm meumoto han leupah geuék. Dak ék geuék, iteubiet meuntah, hai peuleupah u dalam moto. Bék neupeugah peubandingan, neukalon sigoe-goe. Kadang lakoe gob lambang raja, lakoe geutanyoe lambang PKH, na bantuan, na rumoh. Memang beutôi wajéb di ateueh ureuëng agam keu ureuëng droeneueh. Payah geubi limong boh peukara. Nyang peurtama, payah geupeugét rumoh, kareuna ka meukawen ngon droeneueh wajéb jok teumpat lé ureuëng agam. Tapi teumpat talakée bék sampoe teumpat teungku, ban lhée boh teumpat nyang na bak ureuëng laén. Éh ka leupah taibadah lam rumoh nyan, éh leupah tameuseunang-seunang, tameubahagia ngon aneuëk taduek meukeulileng, ka rayeuk tuwah. Bék sampoe na tajak khauri rumoh ureuëng kaya ka taeu. Beda ju ngon rumoh lôn. Meunyoe rumoh jih teumpat pajoh bu beda ju, na meja makan. Watée ku-eu rumoh lôn nyan teumpat éh, nyan teumpat duek, nyan teumpat teumajoh. Biasa mantong. Hana payah peugét peubandingan. Bék tapeugét peubandingan, maka neukalon lakoe-lakoe uroe nyoe, baik lakoe nyang muda, deumi bak geupike keu peurumoh, atra-atra nyang hana hak geucok. Maka kon na watée geupeucicab tanyoe kon geukheun watée ubeuet teuh. Nyoe hai nyak aki manok, tamita raseuki atra nyang haleue, meubék roh tageue nyang kon hak gata. Tajak hai nyak beulaku garéh beuteupat lagée rambu, ngon gob han meulanggeh, ngon tanyoe han diganggu. Nyoe nyak lagée aki manok nyoe jibeudôh óh watée suboh. Gata beutatem meu-uroe tapugoe ureuëng rumoh mandum ngat geuseumahyang teuma. Taingat keu jasa ureuëng chik, geupeuingat mandum watée geutanyoe geuseumpuna, watée geupeucicab. Ka lheueh geupeuingat, geupeutuk-tuk. Man teungku watée geupeuingat nyan pane tateupeue man mantong ubeuet teuh. Meutateuoh gohlom tateupeue. Nyan adalah haba nyang geupeurasa nyang kufon, geupeuingat deungon keukuatan nyang gét, deungon ingatan-ingatan nyang gét geubi keu geutanyoe. Tapi rayeuk aneuëk nyan ho nyang rayeuk-rayeuk u ateueh. Teuka jeuet kadang ka dimeukeuluwarga, seubab jih kadang wab peurumoh. Teuh bak lakoe geuh atra-atra han ék geupeuturot. Talakée mantong atra nyang mampu untuk geubi, éh siuroe geupuwoe nafakah. Saboh mot keu geutanyoe, dua boh mot ngon sukatan geutanyoe ka rayeuk tuwah. Oh, kadang sigoe-goe na leubeh péng, taba bak teumpat-teumpat mangat. Taba bak-bak sate, taba bak-bak bakso, bak bakso gatok kadang sigoe-goe. Ma meunyoe kureueng péng bakso biasa mantong tapeusan. Teutrok keunan nyoe hawa lôn bakso gatok. Han sép péng, bakso biasa jeuet, jeuet. Tabloe ju tanikmati, hase tapajoh inan kareuna ubeuet beulanja tapajoh rumoh ngon aneuëk teuh. Trok tapuwoe bakso rumoh tapajoh nyak. Pajoh nyan pat bakso. Ikheun lé aneuëk ideungoe bak aneuëk nyang laén bakso gatok. Hana bakso gatok, pajoh ju bakso biasa. Tinggai kalon gatok droe sagai. Hai sira tapajoh bakso takalon gatok ayah awak nyoe. Kalon gatok yah mantong. Ka jeuet. Nyang peunteng tatem nikmati. Meunyoe tatem nikmati, teurasi sang halua. Meunyoe han tatem nikmati, eungkot sie sang eungkot paya. Hana yum. Pakon hana yum? Han tatem nikmati. Neukalon Rasulullah deungon Aisyah, peurumoh neuh nyang cukup neucinta, bahkan mandum peurumoh neucinta lé Rasulullah. Di antara peurumoh-peurumoh nyang paleng muda nakeuh Aisyah, umu 9 thon barô deungon Rasulullah. Watée umu 6 thon Aisyah neutanyong lé Rasulullah bak ayah neuh Aisyah Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kiban keuadaan aneuëk droeneuh ya inong Aisyah?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, aneuëk lôn mantong ubeuet, la tasluhu laka, hana cocok lom untuk gata, wahai Rasul. Tapi meunyoe rayeuk singoh aneuëk lôn Aisyah, lôn peukhabar uroe nyoe peujanjian ngon droeneuh Rasul." Watée manakala umu Aisyah 9 thon, neuhôi lé Abu Bakar, "Aneuëk lôn Aisyah, nyoe pat hidangan kurma lôn boh, jak intat bak rumoh Rasul beuh." Seunang Aisyah meurumpok jak bak rumoh Rasul gak jok kurma karena amanah daripada ayah neuh. Watée trok bak rumoh Rasulullah neubi saleuem neupeugah, "Ya Rasul, nyoe nakeuh kurma nyang neujok lé ayah lôn Abu Bakar." Geuteurimong lé Rasul, "Ka lôn teurimong." Watée manakala neuwoe Aisyah, neutarek sapai bajée lé Rasul, sapai bajée Aisyah, beungéh neuh Aisyah, nyan neukalon ureuëng inong nyang jaga droe daripada ureuëng agam, sekalipun keudeh nyan Rasulullah. Meunan cit geutanyoe, bék eunteuk alah jih hana peue, jimulia teungku lom, adak teungku han jeuet cit. Walaupun keudeh ulama han jeuet cit. Karena geutanyoe ureuëng inong beugét bak tajaga droe. Watée neuwoe Aisyah neutanyong lé Abu Bakar, "Ka lheueh gata jok keupada Rasul?" "Ka lheueh, wahai ayah." "Man lôn kalon wajah jak ngon wajah woe pakon beda?" Watée geujak Aisyah lam keuadaan seunang, watée geuwoe lam keuadaan meudeurita seungsara. Beungéh karena geutarek sapai bajée lé Rasul. Nyoe babeh neudeungoe. Bék galom béh geutarek sapai bajée, kan tarek sapai droen ya woe. Bék eunteuk salah surah, salah ceurita. Kan peugah Rasul modern gak tarek-tarek bajée ureuëng inong, kon meunan surah jih. Neutanyong pakon beungéh Rasul nyang tarek. Man han beungéh teuh ayah, nyan ureuëng agam, lôn ureuëng inong. Lôn jaga droe, lôn dosa lôn ngon Allah Taala. Maka inan neupeukhabar lé ayah neuh Abu Bakar, "Aisyah aneuëk lôn, beugata teupeue, gata ka teuleubeh dilée neupeukawen lé Allah ngon Rasulullah." Maka wajar geutanyong lé Rasul kiban keuadaan aneuëk droeneuh Abu Bakar. Nyan neukalon, nyan ka teuleubeh dilée neupeukawen lé Allah Taala antara Rasulullah deungon Aisyah. Maka geutanyoe jeuet cit tapeukawen aneuëk umu mantong 4 thon, 2 thon meukawen. Teuga peucicab lé teungku, nyan cap aneuëk geuh. Aneuëk inong lom geupeucicab. Diri ubeuet i mantong kôb brat tari. Tho nyang kalon mata geuteubli. Teuguwoe salah sôk silop lom, nyang uneuen roh meupakék blaih wie. Nyang ban seunang, geukheun meuseue, "Peue jeuet lôn meukawen ngon aneuëk droeneuh?" Nyan sah untuk peunikah, man bék ilée tamken, bék ilée woe, kareuna jih mantong ubeuet, butuh daripada jaga ureuëng syik ilée, geujaga lé ureuëng syik. Meunyoe dalam huköm sah, teutab sah. Nyan neukalon Aisyah. Tapi Aisyah nyoe cukup sayang cit keu Rasulullah. Bak saboh uroe Rasulullah neujak dalam peuperangan, Aisyah geupreh rumoh. Geuseudiakan ié untuk geutunggu Rasulullah. Tanyoe na meunan watée geuwoe ayah ureuëng nyoe, ayah awak nyoe. Na neupreh inan bak lungkiek pintoe. Na teungku watée lôn sira lôn geureumeut jeulabah, ka trok keunoe ka rab empok pintoe bak ulée teuh. Watée-watée meunan sagai. Aisyah geupreh Rasulullah woe, geuseudiakan minuman. Teunuwoe Rasul, "Ya Rasul, neujieb ié dilée." Bak saboh uroe seunang that Aisyah bak neutunggu Rasulullah keudatangan pulang. Salah neuboh lam ié, roh meuboh sira, padahai nyang hak neuboh saka. Nyan ban sangkeng seunang, kon sangkeng glak, kon lagée geutanyoe, bah kuboh sira sigoe, soe tuoh kadang. Kadang ureuëng sakét taboh ju sira, brat lom tanyoe jeuet keu sakét. Hai keunong poh teuh watée teuguwoe. Watée neujieb lé Rasul masen ié, abéh neujieb. Geutanyong lé Aisyah, beurokon saboh glah dua geujieb. Geujieb lé Rasul bacut, neujieb lé Aisyah bacut. Saboh glah jieb dua. Nyan neukalon dalam rumoh geutanyoe beuna lagée nyan. Nyan adalah tanda cinta nyang erat, tanda kasih sayang antara lakoe deungon peurumoh. Saboh glah dua tajieb. Ilôn na sit Teungku hana peue nak peugah, na mama papa i rumoh, ituléh lom mama dan papa, keu ayah bacut, keu mak bacut. Nyan meutuléh sagai mama papa, nyang jieb soe, amplop soe, peuniti, hai pajan meucungké, pajan meumat mama papa, watée tajak nujoh sagai. Nyang ban ho teuh. Tacok amplop siôn, barô tageurili lam mama papa, nyang bak boh phép keu nyang peuduek. Sihana laén, pintol, peuniti, inan meukumat. Tapi Aisyah saboh glah dua geujieb. Bak uroe nyan abéh geujieb. Geutanyong lé Aisyah bak Rasul, "Pakon abéh neujieb, ya Rasul? Beurokon saboh glah dua tajieb bacut-bacut sapo." Neupeugah lé Rasul, "Wahai peurumoh lôn Aisyah, uroe nyoe paleng mangat ié di antara ié nyang pernah tajieb saboh glah dua." Bah mangat mangkok brat masin. Karena ureuëng inong dak geutanyoe meuseu meureumpok pujian daripada ureuëng agam teuh. Kon peunasaran tanyoe. Sit pasti pat mangat ié, beurokon hana goe lagée nyoe, pakon uroe nyoe mangat that. Neubeudah Aisyah neujak bak glah. Na tetesan bacut neurasa, ban neurasa masen ié. Neujak, "Ya Rasul, hana goe mangat ié, masen goe." Peue sit neupeugah leubeh mangat? Nyang keuh leubeh uroe nyoe, hai beurokon hana meunoe. Tapi hana geudhôt peurumoh geuh, nyan nyang cukup béreh. Meuseu posisi geutanyoe ureuëng agam, buet tameukat eungkôt masen, tatawoe ié, ié sira ibi. Sang jadeh sang peurumoh jeuet keu eungkôt masen. Roh tadée salam tarék uroe, ka peujra kée, ka eu, buet ku ka meukat eungkôt masen, ka bi ié eungkôt masen lom keu lôn. Teutap meunan, meunyoe kon nyan ka keu beureutoh glah, atawa beungéh ureuëng agam han geuwoe u rumoh, payah talôb geutanyoe keudeh u likot moh. Tapi Rasulullah deungon Aisyah hana meunan. Nyan neukalon tanda nyang gét dalam rumoh. Maka beuna bak geutanyoe lagée nyan, teuguwoe ureuëng agam preh, inan bak pintoe. Mah ék tapreh, han teupian watée guwoe. Meunyoe ka geuteubiet lé mugreb, poh 2 han geudupat pintoe, geudupat nyang keu pintoe WC meulasah, lheueh nyan geujak beurangkat lom u keudée. Nyan nyang ban model. Meutakira-kira pupoh biasa geuwoe. Nyan neukalon. Bék peugét peubandingan. Kadang buet lakoe geutanyoe kon sama mandum ureuëng jak u blang. Kadang buet lakoe geutanyoe ureuëng meukat éh krem. Nyoe kon lôn peugah hana gét, nyoe paleng haleue. Sigoe teuk, nyoe paleng haleue. Buet ureuëng agam kadang geujak meukat éh krem óh uroe. Nyan buet paleng haleue. Maka bék neucaci ureuëng nyan, bék neueu deungon pandangan hina, geumita 1000 2000, geupeusapat keu aneuëk óh lakée watée jak sikula. Bék tabeunci keu ureuëng meunan, meunyoe leubeh bantu keu ureuëng nyan, beuseunang keu lakoe geutem mita nyang haleue, neukalon lakoe ureuëng laén, ka lam pageue kadang lam peuncara. Uroe nyoe kadang diék moto cukôp brat hayeue, tapi dimeuhayeue bak atra Allah hana neurida. Beusayang keu ureuëng nyan, ka neukalon neutanyong deungon gét-gét watée geuwoe, kiban na leubeh raseuki geubri lé Allah, na mudah raseuki, mudah. Bék óh ka geuwoe lakoe, toh péng lagée satpam tapeugét droe bak pintoe. Na péng, peuriksa mandum. Bék lagée nyan. Takalon mantong wajah geujak sama ngon wajah geuwoe rayeuk tuwah. Watée geujak meunan hi, watée geuwoe han tanoh hi. Nyan beurati na peupeurangan di luwa bak geumeukat. Meunyoe kon hai bi teumpat atawa geulakée poh peuteumpat. Bék tatanyong di kadang geumeukat musém ujeuen, nyan bék neuharab abéh lagot, hana. Meunyoe na abéh kadang. Hai musém ujeuen gameukat éh krem, watée geuwoe gohlom teuntée geupuwoe péng éh lagée sot, kadang sit geupuwoe ié. Tatanyong na leubeh raseuki geubri lé Allah, geuseuôt lakoe geutanyoe nyang meukat éh krem. Leubeh geubri lé Allah. Nyang beutôi neupeugah, kok seunang lé. Beutôi, hai lôn ba éh hana peunoh bunoe. Hana peunoh bunoe, ci neukalon ipat ulak ié u luwa, hai hana lagot. Bék lagée nyan geutanyoe, kiban cit tapeumulia lakoe geutanyoe. Beujeuet geutanyoe lagée Rasulullah dan peurumoh-peurumoh neuh. Aisyah peureunah neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, di antara peurumoh droeneuh man-mandum, toh nyang paleng tari?" Nyang tanyong sidroeneuh Aisyah, neujaweueb lé Rasul, "Gata Aisyah paleng tari." Seunang. Na tom neutanyong watée geuwoe, "Na tari lôn?" Tanyong sigoe-goe. Hai watée tatanyong bak kamera, watée tatanyong kadang bak kaca rumoh, creueng kaca beukah wak muka teuh. Tatanyong sigoe-goe, kadang kaca nyoe hana mampu membuktikan tari droeneuh. Ha, pastikan kadang mampu pada lelaki-lelakimu, bak lakoe-lakoe. Na tari lôn, tari jameun watée taduek peulami, jinoe, hai tari cit. Haba ureuëng garab meuninggai kan tari mandum ka jroh geubi muka lé Allah, ka mameh mandum. Watée neutanyong lé Aisyah, neupeugah lé Rasul, "Gata paleng tari." Watée lheueh neuseuôt lé Rasul, neujok kurma keupada Aisyah sineuk deungon syarat, "Aisyah peurumoh lôn, nyoe pat kurma lôn jok keu droeneuh, bék neupeugah-peugah bak ureuëng laén beuh, seukalipun peurumoh lôn." Gét neujaweueb. Neubeudôh Rasulullah neuintat sineuk-neuk sapo kurma keupada peurumoh nyang laén. Neubagi kurma deungon neupeugah lé Rasul, "Nyoe bék peugah-peugah bak laén beuh, seukalipun keudeh peurumoh lôn." Siap mandum. Bak saboh malam meusapat ubena peurumoh Rasulullah, nyan ban teuliti Rasulullah, nyan ban akhlak Rasulullah, geuteupeue Aisyah ingin menanya kembali tentang cantiknya. Watée meusapat peurumoh Rasul, geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, di antara peurumoh droeneuh," geuneuk peudeungoe lé Aisyah bak peurumoh nyang laén Rasulullah, "peu kheueh lôn, di antara peurumoh droeneuh toh nyang paleng tari?" Neujaweueb lé Rasul, "Peurumoh lôn nyang paleng tari beugata teupeue, hai Aisyah, peurumoh lôn nyang peureunah lôn jok kurma bak malam nyan sineuk." Aisyah geukhém, peurumoh nyang laén mandum lam keuadaan seunyum. Pakon? Kareuna mandum na geubi kurma sineuk-neuk sapo lé Rasulullah, deungon syarat bék gata peugah, wahai peurumoh lôn, seukalipun keudeh bak peurumoh lôn nyang laén. Mandum seunyum peurumoh Rasulullah. Sampoe nan geupeuadé. Na adé po hana Rasulullah? Adé. Makai geutanyoe meunyoe bék takarat peuet ngon sa mantong lagée peuet. Nyan bék that lé neukarat, putôh urat teuôt teuh. Ngon seumeuôt mantong nyang jeuet taleueb mieng ih. Paih tatarek ôn punyueng beutrok bak bahô, hai tapeugah haba. Nyan sidroe mantong ka seb. Ya Allah, ngon sidroe mantong nyoe ka lagée peuet bagi lôn. Nyan ka geukira peuet tameukawen. Hai toh bak tapeutimang sa lagée tapeutimang, bak tapeutimang peuet. Keup meunyoe peuet brat lom hai tapeutimang, tapeugah teuh hana timang udeb teuh. Oi hôi lé ngon ho kajak, ôn jak keudeh. Man peujeuet lagée ureuëng hana timang hom, saho kon, kujak keunoe kon, keudeh kon, nyoe nyoe kon ka udeb ku. Kiban han nyoe nyoe kon, atra nyoe tapeukon, atra kon tapeunyoe, maka meupunyoe udeb teuh. Bék tapeugah hana ureuëng peutimang, cukôp le ureuëng peutimang, droe teuh hai tem timang. Meunyoe peureulée keu timang, beutatem timang dan bék meupeutimang. Ha, maka neukalon Rasulullah dalam neupeuteuliti dan dalam neupeuadili antara peurumoh-peurumoh nyang laén. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Maka lé geutanyoe meunyoe peureulée lam rumoh beugét, lam keuluwarga beulagée lam syeuruga, ikot jeujak Rasulullah. Maka neukheun lé Rasul, "Baiti jannati, rumoh lôn syeuruga lôn." Geutanyoe gohlom teuntée, rumoh teukadang nuraka lôn, bék takheun siat suum. Tée ka geuwoe lakoe ka meuri suum, keunong deuet peurumoh. Tée na peurumoh keunong deuet lakoe, tameujroh-jroh, tameugét-gét. Keuhidupan geubri lé Allah siat, meunyoe kon teungoh jinoe tanikmat pajan lom. Meunyoe ka tuha si hana meurumpok lé nikmat, dak na pih hana lé mangat. Watée teungoh na tapeutimang, watée teungoh na taboh yum, pajan meuyum, óh watée ka hana, hana lé yum. Tapeugah teuk hana lé meunyum. Pane meunyum, cit memang hana lé jatah meunyum. Maka hana peue tapeunyum, maka nyoe beugét neupeunyum-peunyum beuh. Beugét bak neupeunyum-peunyum, teungoh na neupeumulia. Watée hana, barô tarok ie mata. Óh lheueh nyan lom bak saboh uroe Aisyah deungon Rasulullah trok daripada peubantu Ummu Salamah, peurumoh nyang laén. Ummu Salamah peurumoh Rasul cit. Nyan bagian mangat teumagun. Mangat masakan, Rasulullah suka that makanan nyang neutagun lé Ummu Salamah. Bak saboh uroe Ummu Salamah neupeurintahkan lamiet untuk intat makanan bak rumoh Rasul. Watée trok bak rumoh Rasul, Aisyah bersama Rasulullah. Aisyah pih teungoh geutagun, geumagun, teungoh galak-galak geumagun, nyan ban cinta cit keu Rasulullah. Tanyong lé Aisyah, "Peue nyan nyoe makanan atra dari Ummu Salamah untuk Rasulullah geuyue jok bak lôn? Ka puwoe peue han makanan? Meunyoe hana, beureutoh inoe lôn thok." Nyan neukalon. Kon kareuna beungéh peue, takot eunteuk Rasulullah han neupajoh makanan Aisyah, neupajoh cit, tapi Aisyah kareuna cinta keu Rasulullah, puwoe makanan nyan, meuhan beureutoh inoe. Lôn na kumagun sepat, lôn na lôn magun keu Rasulullah. Hana mantong geudong geucok makanan, geuruwah lé Aisyah. Geukalon lé Rasulullah. Watée geukalon lé Rasulullah neukot makanan nyan, nyan adalah tanda bukti cinta. Sehingga neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, Hana makanan bak lôn, hana makanan idéh. Peue maksud? Atra inoe hana lé lôn magun, atra idéh han meurumpok pajoh. Kareuna bunoe Po tra geuneuk peuseunang Rasulullah. Tapi Rasulullah cinta keupada Aisyah. Hana lagée nyan. Geukalon geupiléh. Oh, beurarti lam keuadaan Ummul Mukminin teungoh lam keuadaan marah. Kareuna sangking cinta keupada Rasulullah. Geutanyoe pih beumeunan cit, tena sigoe-goe geupajoh bu i keudè tapeugah, "Bék that neupajoh i keudè, nyan ie racôn neuh. Saboh pak i ruwah, inoe neupajoh i rumoh." Inoe hana lé geupak, tinggai cok ngon sendok ka lheueh geuruwah lam balang. Hana lé geuboh lam pak, i rumoh neupajoh. Peue mangat that makanan i keudè. Kadang kon han geupajoh i rumoh. Kadang i geutanyoe pih saboh nok droe teuh watée geuneuk pajoh, diôk lam kuah meucut-cut geuh. Óh han geupajoh, ka hék geutagun, óh tapajoh, nyang paih tapoh ureuëng magun. Dan ureuëng agam tamaklumi kiban hék ureuëng inong i rumoh. Sigoe-goe alah meunyan kadang rhot ôk lam kuah. Tamaklumi laju, kon sabe-sabe. Kadang bak geutarek jileubab, watée geuneuk bri hidangan keu geutanyoe, ka rhot ôk, kareuna ôk ureuëng inong bagaih nurôh. Ka pakon? Kareuna beuban le that bak ureuëng inong. Geupeutimang aneuëk, geupeutimang geutanyoe. Watée geupeutimang geutanyoe timang, han timang aneuëk. Timang aneuëk, han timang geutanyoe ureuëng agam. Han geuteuoh meupeutimang pih lé. Droe-droe geuh han lé timang. Tapi geuilah daya kiban cara geupeuseunang lakoe dan geupeureumeun keupada aneuëk. Maka tanyoe ureuëng agam pih taboh yum ureuëng inong. Tanyoe ureuëng inong taboh yum cit ureuëng agam. Sama-sama lé geutanyoe saling meumaklumi, insya Allah dalam keuluwarga geutanyoe jeuet keu keuluwarga nyang jroh, jeuet keu keuluwarga nyang bahagia. Meunyoe hana taikot jeujak Rasulullah, han meurumpok lagée nyan. Ilôn hana kuikot jeujak Rasul, lagée jeujak droe kulaju. Meunyoe rumoh lôn bu hana payah hidang keu lakoe lôn, sika geudupat ju sangé. Nyan sangé bagian tarek talo, drrrt, iék keudroe sangé. Deuh ju makanan. Meunyoe rumoh lôn hana bagian hidang-hidang, meunyoe deuk jak ju keudeh, hai tapeutimang. Óh watée tahidang geupeugah hana deuk. Óh watée deuk, deuk droe teuh han teumé hidang. Meukan na lah punca-punca masalah, beurati lagée adat droe. Tapi seugét-gét ureuëng inong hidang makanan keupada ureuëng agam. Hana mampu kareuna aneuëk mantong ubeuet-ubeuet, seumampu mungken. Meunyoe memang han leupah, nyan bék neukarat. Tanyoe ureuëng agam tamaklumi, bék bagian tayue pusing eungkot watée geuneuk seumayang mugreb ureuëng inong. Dan ureuëng inong ka geucok musala geumat seuleukom. Ho teuh, bék lé taseumayang, pusing eungkot lé cukôp deuk kuwoe neuheun. Brat that-that deuk aku, hawa kubu eungkot nyoe han jeuet eungkot laén. Dan eungkot ata baroe mangat that, mangat atra nyoe droe kumita. Nyan pih meunyoe roh eungkot. Kadang sibagian gak keumawe meurumpok asam. Hai toh, buet geujak keumawe óh uroe. Teuguwoe lheueh geumeukawe, hana roh eungkot. Man ka ipok asam, payah pajoh bu ngon asam. Ilôn beueungkot droe ku atra kupuwoe hék kuak kawe keu droe ku, pusing. Nyan tanyoe ureuëng inong hana payah jak layani ureuëng agam, han desya. Man geupeugah takot teumeureuka. Meunyoe ateueh nama meuteuntang deungon huköm Allah, nyan hana wajéb peureumeun makhluk. Bék sampoe watée takzem keu makhluk jeuet keu meudesya geutanyoe ngon Khalek. Tapeubuet beutôi tapeureumeun lakoe teuh meunyoe hana desya teuh. Jeuet tapeureumeun bila hana beuteuntangan deungon Khalek. Meunyoe teungoh jeuem watée mugreb gohlom taseumayang, takheun bak ureuëng agam, "Hai ayah jih, lôn seumbahyang dilée barô lôn peuteuntée lôn peusing eungkot gata." Meunyoe jinoe neupeutheun deuk ju dilée, sateuk lheueh lôn seumbahyang meuteuntée barô lôn peusing eungkot keu gata. Tanyoe ureuëng agam beutateurimong, nyan lagée nyan jawaban, bék neutunyok sila mata. Ka neungieng watée mugreb sit neuyue peusing eungkot, ka neueu lôn cok seuleukom sit sabe lagée nyoe watée. Hana meunan cara seuôt, seuôt nyang gét. Nyoe taseubayang ilée gohlom lôn seubayang, lheueh lôn seubayang barô lôn peusing eungkot. Nyan lagée nyan, nyan gét jawaban dan beumeunan jawaban nyang gét. Walaupun keudeh kadang lakoe deuk that, ureuëng deuk nyan hana peue tapeugah, sit lam keuadaan hana paih pikeran geuh. Meunyoe ureuëng deuk nyoe hana paih pikeran, bahkan han jeuet peuputôh huköm, meunyoe lam keuadaan deuk pruet, meunyoe putôh pruet bék peuputôh huköm, takot tajaweueb peue-peue hawa teuh. Teungku Imum, Teungku Imum deungon deuk geuh. Khauri hana uroe nyoe. Óh lheueh nyan lom teulat geumagun i rumoh, na sibok ngon peue laén. Ka tajak geutanyoe meupake. Nyoe kiban cara lagée nyoe Teungku Imum. I rumoh lôn lagée nyoe, lagée nyoe keujadian. Aneuëk lôn ipoh aneuëk laén. Nyan bék neupeuputôh huköm inan, takot eunteuk roh tameulhôi inan meulasah, roh tameulhôi inan i rumoh Teungku Imum. Ka neueu Teungku Imum, uma lôn pajoh bu ilée. Han jeuet peuputôh huköm nyoe lam keuadaan deuk, lam kitab meunan geupeugét. Lam keuadaan beungéh, han jeuet peuputôh huköm. Takot eunteuk beungéh ureuëng laén lom, atawa beungéh teuk ureuëng jak tanyong huköm bak geutanyoe. Lam keuadaan lé geutanyoe hék teukadang, hana paih, nyan tapeupah droe teuh ilée barô tapeuputôh huköm. Ha, maka talum-lum watée, watée tateumanyong dumpeue. Bék sampoe ka han ék geukarat, takarat geutanyoe lom sidroe teuk. Padahai rumoh lam keuadaan teungoh masalah, tajak geutanyoe tatamah masalah saboh teuk. Nyang keuinan ikheun dua boh masalah, walaupun keudeh masalah nyang berbeda. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Maka meunyoe geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang gét, nyan bak diri droe teuh. Kareuna gét ngon hana gét nyoe kon bak peuneugét, tapi bak tatem ngui nyang ka geupeugét. Toh man ureuëng nyang gét? Ureuëng nyang gét, ureuëng nyang peubeutôi di ateueh beutôi, geupeusalah di ateueh salah, nyan ureuëng beutôi. Toh ureuëng salah? Geupeusalah di ateueh salah, geupeusalah di ateueh beutôi, geupeubeutôi di ateueh salah, nyan ureuëng salah. Meunyoe ureuëng beutôi, geupeubeutôi atra nyang beutôi, geupeusalah atra nyang salah. Meunyoe ureuëng salah, geupeusalah atra nyang beutôi, geupeubeutôi atra nyang salah. Maka ngon ureuëng beutôi geuyue meungon, kareuna beutôi ureuëng bak tameungon. Ngon ureuëng salah han geubi meungon, kareuna salah ureuëng bak tacok keu ngon. Toh man nyang beutôi ngon? Nyang hak peubeutôi mampu item peubeutôi, nyang atra salah dipeusalah. Nyoe watée tameungon meunoe keujadian. Watée geutanyoe peubuet beutôi, dicap lé jih beutôi. Tapi watée geutanyoe peubuet salah, ikira beutôi, nyan hana beutôi ngon, salah bak tameungon. Pakon? Meunyoe di ateueh beutôi peubeutôi ka beutôi, ijih yo ipakon, kareuna tanyoe jok péng sabe, jih bagian ilikot punggong geutanyoe imeu'en. Di saát jih watée ikalon salah geutanyoe ipeugah beutôi nyan. Nyan beurati kon ngon. Pakon kon ngon? Kareuna ka dipeungon geutanyoe di ateueh atra nyang salah. Meunyoe ngon nyang beutôi, atra beutôi item peubeutôi. Meunyoe atra salah, jeulaih jikheun nyan salah, hai peubeutôi. Sabab ijih meunurot na icok péng bak geutanyoe atawa meunurot na tajok harta biasa keu jih. Maka teutôb abah ureuëng nyang seuring pajoh harta bak gob, pakon? Hana mangat. Takot eunteuk meunyoe kupeugah atra jih peubuet salah, nyang kupeugah salah takot lôn meumasalah, hana pat lé mita masalah. Neukalon kon beda, meunyoe ureuëng trok u keudè ureuëng na péng, panggilan mantong beda, Teungku. Meunyoe trok ureuëng na péng lewat bak keudè langsong panggilan, "Toke," neupiôh, "Bos," neupiôh toke. Geupiôh toke kareuna sigoe-goe meurumpok ngon aneuëk buah nyang na bak keudè. Nyan pih aneuëk-aneuëk buah droe kareuna jiteupeue jih toke. Teutrok toke bak keudè kupi, nyan iduek di sampéng na ju ureuëng iurot-urot, itanyong, "Kiban toke, sehat na?" Iurot-urot, padahai toke sikok sehat ureuëng. Teugeutreun mantong lagée polisi, meuriti lagée polisi di upacara. Iurot, padahai sakét hana toke nyan diurot. Lheueh urot iteubiet geuntot toke bacut, hana sengaja. Nyan hana soe deuet. Hana soe deuet, paleng itanyong sagai, "Kiban toke, mangen na?" "Mangen lôn bacut." Nyan bék neukarat lontong, lagée-lagée beuguri bék meuneucukéh pih. Sabab droeneuh teungoh mangen. Na soe deuet? Hana, sabab ureuëng na péng. Ci neukalon nyang trok ureuëng tuha hana péng, dan geupeuék ranté, rhot tapak, geupeuék tapak, rhot ranté. Trok lam keudè padahai beutôi lam keuadaan sakét teuôt. Trok geutamong lam keudè, saleuem geubeuôt, rab soe seuôt hana. Apalagi hana sengaja, Teungku, bak geubeudôh, cit iteubiet geuntot. Nyan langsong icareuet, bit-bit, hana utak ka tuha. Beda meunyoe tanyoe na péng deungon geutanyoe hana péng. Meunyoe ureuëng na péng geuteumeunak nyan cap, hai boh, ikheun, emang bèrèh droe keusibak agam hana kuteumé agam lagée kah ka tajeuet teumeunak bak keudè kupi. Ka lanjut ju lom, ibi seumangat keu geutanyoe nyang teumeunak, kareuna geutanyoe ureuëng na péng, Teungku. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng hana péng, tajak deungon gét leumah leumbut tabi saleuem, "Assalamualaikum." Duek ju riôh mantong, boh kupi saboh kapa, hana meupucap riôh mantong. Ikira riôh, saleuem tabi riôh ipeugah. Tanyoe trok tameuzikir subhanallah. Bék karu, meunyoe karu keudeh ju likot. Boh kupi bak kupi-kupi keudeh likot ju jak duek. Hai bi peuriôh, padahai geutanyoe lam keuadaan tameutasbeh, kadang tameuseulaweuet, kalam-kalam nyang gét tapeugah, tapi hana ikira gét, pakon geutanyoe kareuna hana ngon peugét kiban cara beugét, pakon dipandang geutanyoe deungon péng. Tapi meunyoe ureuëng na péng, salah geupeugah, "Nyang gok." Beutôi kon beutôi, salah kon beutôi cit. Atra beutôi cit ka beutôi, atra salah pih dianggap beutôi. Meunyoe geutanyoe na péng, maka jih meunyoe geutanyoe kureueng harta, Leubeh gét bék tameusu. Han ék lôn teugah, ya Allah, ngon até mantong. Ya Allah, lôn hana galak keu buet nyoe, lôn beunci buet nyang lagée nyoe. Tapi lôn, ya Allah, hana mampu untuk lôn meusu, kareuna lôn han deuh su watée lôn peuleueh su. Ureuëng laén geuntot geupeuleueh sang teungoh geumeukasidah, meuirama geutoh geuntot ureuëng na péng. Ikheun kasidah. Geuntot keudua, kasidah nomor 2, gét that irama. Nyan ureuëng na péng. Tanyoe, seulaweuet tasbeh tameusu, riyoh ipeugah. Ipeugah, adoh neumpép-pép bak keudée. Cok péng meuribée beugadoh ju keudeh. Nyan neukalon teungku, ipeugét peubandingan geutanyoe ngon harta. Man meunyoe geutanyoe hana imeungon, hana masalah. Nyang peunteng gét hubungan geutanyoe ngon Allah. Lôn, ya Allah, ka lheueh lôn peudeuh gét, tapi gét nyan hana deuh nyang lôn peugét. Seumeuntara lôn, lôn ilah daya kiban cara lôn beujeuet keu ureuëng nyang gét. Lôn sadari lôn kon ureuëng gét, tapi lôn, lôn meugét-gét ngon ureuëng. Tapi ureuëng nyan pakon sabe dianggap lôn brok. Saba beurayeuk. Hayatul insan fi arba'ah. Udeb manusia di ateueh peuet boh keuadaan. Nyang peurtama, keuadaan manusia, imma yakunu fi ta'atin fa alaihi bil istimrar. Meunyoe udeb geutanyoe geubi lam keuadaan taát sabe lam tieb-tieb uroe, peulazem taát nyan. Lôn, ya Allah, mampu sabe lôn seumayang jamaah, peulazem. Lôn, ya Allah, trok Senin Kamis, cinta lôn keupada Rasulullah, lôn puasa uroe Senin, peulazem, peubeurkeukalan deungon puasa teuseubut. Ya Allah, lôn mampu sabe untuk lôn ék beuet, bahkan meuri sakét lôn meunyoe hana lôn jak bak teumpat beuet, peubeurkeukalan beuet teuseubut. Nyan geukheun imma fi ta'atin fa alaihi bil istimrar. Au yakunu fi maksiatin fa alaihi bil istighfar. Kadang udeb geutanyoe lam keuadaan maksiet sabe keu Allah, seumbahyang hantom, kon hantom tatinggai, hantom tapeubuet untuk tatinggai, untuk tinggai peubuet. Lam keuadaan sabe hana tapeubuet. Ilôn na trok buleuen puasa, hana meulôn peureumeun pih buleuen puasa. Lagée droe lôn iju bebas lagée biasa, hana teumé pako nyang buleuen puasa. Ladôm na brat lom ureuëng geutarek rukok, geuba honda, geusuet bajée luwa geupeuduek inoe, nyan bulée-bulée dada deuh luwa geutarek rukok meubura. Nyan pucap tapeugét, nyoe kon tacap bak dhoe geuh ureuëng lagée nyan. Model-model meunan na akai-akai ureuëng. Nyan óh tapeuingat, geugrong-grong honda wateuh-ateuh. Brat tapeuingat, keunong teunak bak, keunong tanyoe geuteunak lé gob-gobnyan. Nyan hana peue tapeuingat. Meunyoe geutanyoe lam keuadaan maksiet, tasadari lôn nyoe lam keuadaan maksiet, fa alaihi bil istighfar, peulazem untuk lakée amphon bak Allah. Ya Allah, lôn meunafsu manusia. Watée lôn neuk peutheun han roh meupeutheun, meujak, meugrak langkah bak buet-buet keuburukan. Lôn, ya Allah, lôn thée lôn sadari lôn ureuëng nyang sabe beukeukalan deungon desya, dan lôn sabe lôn keubah daripada seumbahyang. Ureuëng peuingat cukôp le ka troh kon sidroe. Ureuëng i rumoh kon lé geupeuingat, droe-droe geugadôh ingat. Ureuëng laén na trok siat peuingat lôn hase peuingat. Lôn, lôn sadari, maka peulazem droe di ateueh lakée amphon bak Allah. Imma yakunu fi ni'matin fa alaihi bisyukur. Meunyoe geutanyoe geubi nikmat lam siuroe-uroe lé Allah, geubi raseuki geutamah, nyan peulazem bak geutanyoe syukur. Bék peugét peubandingan, "Ya Allah, lôn cuma nyang na seutangen," kalon ureuëng di miyueb meugeujak han leupah lé. Tanyoe na cit moto, ureuëng iyueb geutanyoe meuitange meuhonda geutan. Tanyoe ureuëng meuhonda, lôn na cit honda. Ureuëng di miyueb lôn meuitangen geutan. Tanyoe na cit itangen, ureuëng iyueb geutanyoe meugeujak han jeuet lé. Itanyoe na lewat trok u meulasah, ék taék peungajian, na taikot-ikot rapat mantong ék tajak. Takalon ureuëng nyang miyueb geutanyoe lam kaso teuéh meugeujak meugeugrak kadang han jeuet lé. Tanyoe lam kaso beusyukur keu Allah, lôn na cit mantong meumet-met meugrak-grak, tée lôn jieb ié tamong ié. Ladôm watée geujieb ié, ié dum itamong, meupruh lom bak sot. Hai model goe, tée geujieb ié, ipruh lam u luwa. Maka jih meunyoe trok bak ureuëng sakét, hana peue nak tanyong, ék neumakanan, han geuteumé layani makanan. Ci neukalon neuk saweue ureuëng bak rumoh sakét. Nyan dak neuba boh-boh kayée. Hana geupajoh. Man tanyoe bungong jaroe seulaku adat di Aceh. Bahkan kadang tak silaturahmi tabalah ruti-ruti. Nyan ureuëng sakét han geuteumé jaga makanan. Nyang jaga makanan soe? Ureuëng jaga ureuëng sakét. Nyan watée ka trok, "Assalamualaikum," dari jiôh kon ka geu-eu memang ureuëng sakét, geumat ju. Nyan bak leumo ah desya, keunoe bak lôn keudeh lôn peuduek. Geuba ju lé gobnyan. Nyan meunyoe ka geuwoe ureuëng jak saweue geupeugah ju, "Nyoe lagée nyoe bék neukarat boh apel, hanjeuet neupajoh droeneuh. Gula droeneuh, hanjeuet keunong boh apel, apel mamèh." Droe geuh padahai gula, nyang hana siseutôt reubah geuh, geukarat sit gobnyan, sabab gobnyan galom keunong éh. Han geuteumé layani ureuëng sakét, pakon? Ureuëng sakét geucabot nikmat lé Allah lhée. Nyang peurtama geucabot rasa makan. Nyoe beurokon eungkôt teutot hanjeuet geu-eu, galom göt teutot, galom göt masak, ka geulheueb-lheueb asoe geupajoh, nyan ban hawa geuh. Tapi watée sakét cit peutaba eungkôt teutot keu ureuëng sakét. Na geukheun, "Sang hawa ku eungkôt teutot." Na watée puléh sakét. Watée teungoh sakét hana hawa geusapeue, babah geuklat, "Kôb tabeue abah ku." Watée tasaweue ureuëng sakét, peue geukheun, "Tameudoá nyak keu lôn. Tameudoá nyak keu lôn beubagaih puléh. Tameudoá keu lôn beubagaih seuhat lagée biasa lom mangat tameuduek-duek tapeugah haba." Nyan lom rancangan. Geubeudôh inan beu-ék peugah haba, meu-éh-éh taibadat mantong taseumayang rayeuk tuwah. Nyoe telepon maka jitreb lam sakét le meunan. Nyoe taduek-duek bak panteue biasa, tapoh-poh cakra keudroe teuh, sira tapoh-poh jamok. Kon nyan tujuan, meulakée keu lôn beumeureumpok seumbahyang lom lagée biasa, beumeureumpok lom meuduek-duek peungajian di meulasah, meureumpok jak u cong balée beuet beusama, nyan taharapkan. Meunyoe makanan han ék geu lé ureuëng sakét. Nyang keudua geutarek lé Allah Taala bak ureuëng sakét, yaitu ceuria wajah. Watée beurokon geukhém meulambong silop, geupeupo geuayôn-ayôn bajée, geunyamban geukhém. Watée ka teuéh sakét, na lom, tapeukhém han geukhém, tapeukhém, geuklik. Brat tapeuklik, nyan pih gadôh umu geuh. Model trok bak ureuëng meuninggai, "Lôn kalon rot raut wajah droeneuh, sang hana treb lé keuhidupan neuh. Kadang lheueh lôn woe lôn ka neuwoe droeneuh bak Allah." Bék meunan cara jak bak ureuëng sakét, hana treb meuninggai ureuëng lagée nyan. Model puyoe ureuëng sakét, tapeugah, tateupeue cit meunyoe umu hana harapan, sabab geutanyoe ahli bagian firasat, sai ka ta-eu ureuëng meunan, nyoe pasti hana treb lé. Padahai droe teuh ka toe juju ngon maté. Tanyoe ahli firasat, ta-eu sang nyoe hana treb lé, kon meunan droeneuh akan sehat geubila Allah. Droeneuh nyoe hana treb ka puléh. Ngon lôn jak-jak kamoe nyoe kan, seunang-seunang kamoe tameuduek-duek lagée nyoe droeneuh sira neuéh, tapi droeneuh akan sehat, akan tameuduek-duek lom bak panteue biasa, akan tajak lom meunyoe tanyoe ureuëng meublang akan tameurukuk-rukuk lom ideh lam blang. Sampoe leuhô tanyoe tarukuk lam blang, sabab geutanyoe na musala, tanoh jeuet keu musala. Padé jeuet keu boh musabah, hai lhée-lhée neuk ata tabileueng. Nyan ban neukalon, meunan neubi seumangat. Bék lheueh tabi seumangat geutanyoe seumeungeup, gadôh nan geuh. Hai gadôh nan geuh lam donya, keudeh u alam barzakh. Beumeunan tabi seumangat keu ureuëng sakét, bék tapeuyô. Nyoe trok geutanyoe. Brat sakét, brat sakét. Nyoe hana treb lé, hai lagée ngon lôn baroesa. Nyan dua geujak atau lhée geupeugah. Nyan ikeu ureuëng sakét geuceurita, maka hana treb lé sakét geuh langsong meuninggai. Lagée ngon lôn baroesa meupok, ijih lé meupok trok, barô trok nyang meusakét, langsong meuninggai. Model jak bak ureuëng sakét teutrok laén lôn tapeugah, ngon lôn baroesa hai ceurita ureuëng nyoe ideh. Keunan ka deungoe, na nyang seutrok jih bak gampông jih. Ijih seutrok ih, nyan bah hana treb lhée uroe lheueh reubah seutrok, langsong ju meuninggai. Nyan ikeu ureuëng seutrok tapeugah, ngon tageudeungoe nyan keuneuk-keuneuk bée meuninggai. Pakon? Kareuna rasa nyang geudeungoe leubeh teuga daripada trok geutanyoe, Teungku. Maka beugöt watée tapeugah, droeneuh akan sehat geubila Allah, akan tameuduek-duek keumbali. Ya, maka meunyoe geutanyoe sakét nyoe, geucabot nikmat daripada raut wajah, han ék takhém. Nyang keulhée nyang paleng cukôp brat göt, Allah Taala geutarek ureuëng nyang sakét desya. Desya nyang peureunah jipeubuet neutarek lé Allah Taala ngon seubab sakét. Maka neukalon, watée meuninggai ulama le lam keuadaan sakét, na desya-desya nyang ubeuet neutarek lé Allah Taala. Maka geutanyoe-geutanyoe nyoe, watée neukalon ureuëng sakét meuninggai, nyan geupeuamphon desya lé Allah. Man bék reuncana cit, "Ya Allah, neubi keu lôn sakét. Desya kôb le ka. Ilôn nyang ék lôn bayeue keu ngon sakét." Nyan kon meunan, Teungku, cara. Meunyoe ka geujok sakét lé Allah, nyan beurarti geutanyoe beusyukur. "Imma yakunu fi balyatin fa alaihi bisabar." Keuhidupan geutanyoe kadang lam tieb-tieb uroe geubi musibah lé Allah. Teuh tameublang kadang han trok heuet teuh. Kadang geutanyoe le taboh target. Meunyoe model kheun ilong kumumblang sirante beuhase dua gunca, si gunca teungoh. Nyang meunan cara-cara taboh target lé geutanyoe. Watée lheueh tapanen, sirante blang limong naléh kadang. Padit naléh? Kadang lhée naléh meurumpok. Nyan langsong ju tapeugah bak ngon teuh. Tatanyong kiban blang baroe keumeukoh, boh pané jeuet keu raseuki. Nyan inan lidah teumangat bak tapeuleueh, seuhingga han beureukat raseuki nyang tamita. Adoh tapeunafi teuhadab nikmat nyang geubri lé Allah. Kon tasyukur, meuéh tapula padé, teumoh padé rayeuk tuwah. Nyoe tapula padé, tajak koh naleueng jeuet kon padé. Pai habéh keu leumo, leumo droe teuh tan, jok keu leumo gob, troe leumo gob lom. Tanyoe le hana syukur. Watée tamublang bék taboh target. Watée tamita raseuki bék taboh target. Kiban nyang ka lheueh geutarget lé Allah, nyan tanikmati. Tameuleumo i gampông. Tatanyong sabe-sabe droe teuh leumo. Hai kiban leumo droe keuh? Hai lôn ka céh lom baroe. Raseuki, boh pané raseuki leumo inong lahé, dan leumo agam kan rayeuk buet. Nyan neukalon abah tu tapeuleueh. Leumo inong hana raseuki takira, kiban cit beuleumo bencong barô kira raseuki. Ukuran geutanyoe han tateurimong atra nyang ka geubri lé Allah Taala. Nyan éh nan mantong beusyukur, lôn han trok harapan, kira musibah. Lôn han trok harapan daripada lôn reuncana, kira musibah. Ureuëng nyang keunong musibah, fa alaihi bisyukur, fa alaihi bisabar. Saba di ateueh musibah lé Allah akan geugantoe nikmat nyang laén lom. Maka neukalon kisah, Nabi Sulaiman peureunah meureumpok ngon sineuk sidom. Teutrok Nabi Sulaiman bak umpung sidom geubri saleuem, "Assalamualaikum ya ayyuhan nam. Seulamat keupada kalian, wahai para seumut." Dijaweueb saleuem lé sidom, "Wa alaika salam ya Sulaiman, ya ayyuhal fanni al-musytaghili bimilkihi." Seulamat keu gata Sulaiman. Gata nyang leunyap, gata nyang beubimbang tameulaloe droe teuh deungon keukuasaan nyang geubri lé Allah. Kareuna Nabi Sulaiman geubri keukuasaan lé Allah Taala. Sabe tameulaloe droe teuh, geutanyong lé Nabi Sulaiman, "Wahai sidom, padit na le gata?" Jaweueb lé sidom, "Kullu safin bainal masyriq wal maghrib." Saboh saf kamoe, hai Sulaiman, le kamoe antara masyriq dan maghrib, ufuk timur dan ufuk barat, nyang ban le sidom. Geutanyong lé Nabi Sulaiman, "Lima talbisuna sauda?" Pakon kulét keu itam? Nyoe kon sidom baét, sidom itam, sidom apui geukheun lé ureuëng nyoe. Lheueh pajan iba apui jih. Berarti meunyoe na sidom apui, na sidom ie, sidom peumadam. Nyan sidom itam nyang geutanyong, "Lima talbisuna sauda?" Pakon kulét keu itam, hai sidom? Peue atra dijaweueb lé sidom, "Li anna dunya darul musibah." Donya nyoe, hai Sulaiman, teumpat teurimong musibah. "Was-sauda'u libasu ahlil masaib." Seudangkan pakaian nyang hitam cocok that dipakai lé peureuté-peureuté musibah. Mandum keunoe neueu kana bajée itam, eh? Dijaweueb lé sidom, "Donya nyoe nanggroe musibah, teumpat tateurimong musibah. Hana makhluk meusidroe pun nyang hana teuleupah daripada musibah. Mandum direumpok rasa musibah bacut-bacut sapoe, rayeuk ngon ubeuet nyan hana teuntée. Seudangkan pakaian lôn nyang hitam cocok that, kareuna lôn nyoe, wahai Sulaiman, ahli musibah." Maka geutanyoe-geutanyoe nyang itam, bék riôh, lôn itam, neukira ju musibah. Bék tapeurhop droe teuh, ladôm hak teujeuet meuteubiet hinan pakon, "Hai lôn ka ureuëng putéh sabe," kheun. Bék, neukira ju musibah. Nyang peurtama musibah watée tateubiet, nyang keudua musibah lheueh tateubiet, hai kheun lé gob. Nyoe neukira ju geutanyoe nyang itam-itam nyoe ahli musibah. Keumudian geutanyong lé Nabi Sulaiman bak sidom, "Pakon bak pruet keu geunteng?" Kon ubeuet pruet sidom, lhok teungoh, lagée meurut ngon taloe. Dijaweueb lé sidom, "Wahai Sulaiman, lôn sabe beurubudiyah keu Allah, lôn meuzikir keupada Allah, seuhingga pruet lôn ubeuet kareuna brat lôn ibadah, lôn beurubudiyah keupada Allah." Geutanyong lom lé Nabi Sulaiman, "Padit na le makanan gata, hai sidom?" Dijaweueb lé sidom, "Hibbatun au hibbataini, satu biji atau dua biji." Ka hana le makanan sidom. Neukalon i rumoh geutanyoe iwét-wét sidom, sira nyang meu'en-meu'en ngon-ngon ih. Sineuk iba makanan. Meunyoe rhot saka sidroe ipuplueng. Meunyoe maté jamok limong barô leupah untuk ipuwoe. Nyang ban han hase itanggong sidroe. Man nyang cukôp kuéh akai geutanyoe ka ta-eu jamok maté bak sidom, teugon jamok nyang iminah sidom. Nyan akai geutanyoe. Teuka da eu sidom lewat si ka tapicet. Ha, maka makanan sidom hibbatun au hibbataini. Meuseurhot saboh cak boh lu, nyan saboh gampông ijak ibeudôh. Hase hu sidroe patah aki, pakon? Karena lôn musafir u donya Allah, han sanggob hai Sulaiman lôn tanggong beuban nyang beurat. Hibbatun au hibbataini, satu biji atau dua biji. Meunyoe leubeh daripada nyan kadar, lôn han mampu hai Sulaiman, patah rhueng kamoe ubeuet, wahai Sulaiman. Maka geutanyong lom lé Nabi Sulaiman bak sidom, "Soe nan gata sidom?" "Lôn nyoe adalah munzirah, saling peuingat-peuingat." Maka geukheun lé ureuëng tuha, "Nyak, na kakalon sidom bak bintéh imeu'ah-meu'ah desya?" Nyan, watée ijak dak tajam that teutap idong jih biôk, walaupun keudeh sideutik teutap idong jih. Na rasa dong, kon lagée geutanyoe kadang ilée meutamah tagah. Tapi sidom imeureumpok ngon-ngon ih, geukheun lé ureuëng tuha imeu'ah desya, kon saling peuingat-peuingat. Nyang jak keunoe ipeugah na kuéh ideh, nyang jak ideh keunoe ipeugah na kuéh ideh, ipeugah saling berinteraksi. Ipeugah, ureuëng sidom nyang jak rot blaih noe ipeugah, "Nyoe na kuéh beuh ilikot lôn." Sidom nyang jak keunoe, "Na makanan beuh ilikot lôn." Sama-sama menjemput makanan. Maka meunyoe neukalon sidom lam saka maté, itamong sidom lam umpang saka, teutacok saka ka maté sidom. Pakon? Karena leubeh kadar daripada dicok lé sidom. Nyang ipeugah bak Nabi Sulaiman, "Hibbatun au hibbataini," satu biji atau dua. Nyoe saboh umpang saka ilôb, maka maté sidom. Meunan cit geutanyoe manusia, nyang peureulée kadar uroe nyoe padit tapajoh bu, cuma bacut tatalum geutanyoe ngon gét le, nyak itheun keu eunteuk seupôt, nyan toe-toe keu maté teusit. Teutrok rumoh payah cok mok peusa dua, cok kai peusa dua, lhée peulimong nam tujoh, tujoh goe geutamah lom breuh inoe bak pruet teuh, brat lom ceuleuk-ak teuh. Nyan adat geutanyoe watée tapeugét. Maka neukalon meusidom mantong leubeh kadar dicok daripada kadar peureulée, maka maté. Meunan cit geutanyoe, dak kon maté teuh, maté pikeran teuh. Teutaneuk seumike, roh meupike atra hana peureulée pike. Pakon? Karena le that kadar nyang tapeureulée, padahai kadar nyan gohlom teuntée trok keupada gata. Karena raseuki nyang ka geujok lé Allah nyoe gohlom teuntée, nyang tapike raseuki péng jinoe nyang teungoh tamat, moto nyang teungoh taék, honda nyang teungoh taba. Hakikat raseuki nakeuh sesuatu nyang ka lheueh tacok manfaat bak atra nyan. Meunyoe gohlom tacok manfaat, nyan hana geukira raseuki. Na moto, kadang jinoe leupah taduek, kadang tawoe inan, kadang cup meupok teumeuninggai. Nyoe moto tanyoe peue kon? Kon. Tanyoe cukôp le péng ka talipat-lipat takubah lam ATM, meuninggai teuh lam saát nyan seupo péng, péng keupada waréh, beuralih tangan, kon lé hak geutanyoe. Maka nyang geukheun manfaat, nyang geukheun raseuki, sesuatu nyang ka lheueh tacok manfaat bak atra nyan. Maka geukheun lé ureuëng, meunyoe hana raseuki, di bibi rhot ulu, di bibi rhot ulu wak. Meunyoe na raseuki, irah aki jeuet tarah muka. Nyan pakon? Keu bukti berarti nyan raseuki keupada geutanyoe. Dan geutanyoe meurasa tapeugah droe teuh, "Oma wab jih icok raseuki lôn." Kon, memang meunan geukadarkan lé Allah. Tanyoe ureuëng jak lam keureuja, beurokon meureumpok péng 100 ribée, paih uroe nyan 50. Tanyong lé peurumoh gadai rumoh, "Padit meureumpok raseuki uroe nyoe?" "50." "Pakon? Pakon 50?" "Ka ijak sijih bunoe keu jih 50, nyan ka atra hak lôn." Kon hak geutanyoe, sesuatu nyang ka lheueh geupeuteutap lé Allah, geukadarkan lé Allah, nyan kadar nyan han muwoe keu ureuëng laén, seukalipun sineuk breuh. Meunyoe breuh nyang tapajoh nyan rhot lam pingan geutanyoe, jatah tanyoe, han meuiseuk breuh nyan rhot lam pingan ureuëng laén. Neukalon tajak khauri, taboh bu ngon gob meugunong bu taboh. Eungkot muloh lagée lam jalôi duek, nyang ban rayeuk, nyang ban le meujungkat. Tram tabak meusipak kursi, rho bu mandum. Seupo raseuki, raseuki manok. Bék tapike nyan, nyoe kok le kupajoh, nyoe abéh kupajoh. Gohlom taneuk pajoh, ka ipajoh lé tanoh, ijak manok icoh. Berarti nyan kon raseuki geutanyoe. Nyan mandum pat nyang tapeubuet, pat nyang tajak lagée nyan tateurapkan, insya Allah hana meurasa lé geutanyoe ureuëng nyang direubot raseuki lé ureuëng laén. Inoe kon kok teuga tameusaéng ukuran béh raseuki bak tamita raseuki. Padahai hana taingat, nyang paleng ubeuet nakeuh watée, nyang teumipée nakeuh donya, nyang paleng toe nakeuh maté, nafsu lam até nyan paleng raya, nyang paleng geuhon nakeuh amanah. Meunyoe ikhlaih sulet leumpah na, bak peubuet desya nyan paleng mudah, nyang paleng susah masalah saba. Nyang paleng tuwoe syukoe keu nikmat, nyang paleng mangat upat manusia, ateueh nama bibi meujungkat, keu gob takarat kadang tahina. Maka beutaingat, tieb-tieb sakét teuntée na ubat, meunan teusirat lam hadis Nabi. Ingat keu sakét yoh watée seuhat, yoh goh seukarat ingat keu Rabbi. Udeb geutanyoe cukôp na singkat, lagée ibarat apui deungon ié. Meukuéh mantong neungieng na kulat, adak mangat that teuntée na basi. Meunan cit umu troh masa kulat, taplueng hana pat nyoe ka troh janji. Walau tapeugah lôn galom siab, siab han siab nyang maté nyan cit barang pasti. Óh geubi teuga geuyue ibadat, kon geuyue hareukat tuwoe keu Rabbi. Tamita mantong keu glah ibadat, bék ngon wab hareukat abéh raseuki. Beukah ija jeuet tatampai, ruhueng amai kiban taneuk do. Udeb lam donya meunyoe niet beukai, ka kheueh kanjai óh uroe dudoe. Bék malée watée geubi gasien lé Allah lam donya. Gasien lam donya cuma siat, gasien di akhirat seulama-lama. Gasien lam donya na pat bak tameuharab, gasien di akhirat hana pat bak tapeugah haba. Maka seucarông-carông geutanyoe tameuudeb dalam donya Allah. Seucarông-carông geutanyoe kiban cara bak tapeutimang watée nyang watée nyan ka geuyue peutimang bak geutanyoe dumna. Uroe nyoe watée tateubiet lam keuadaan hana sapeue malée teuh, beu-o kujak. Lôn bajée-bajée murah kupakée. Lôn ija-ija krông geutén kupakée. Lôn seuleukom-seuleukom meubordir ék lalat watée kuseumayang. Han kuteujeuet jak, hana peureulée malée. Suci, suci. Haleue geumita ngon geubloe, haleue. Nyan paleng meuyum bak Allah Taala keutimbang tameulagak ngon atra nyang kon hak droe, kadang pakaian nyan suci hana meuho, seuhingga rugoe geutanyoe ngon wab teuseubut geutanyoe hana meurumpok atra nyang tainginkan. Uroe nyoe malée teuh watée tateubiet ngon silop meusambong taloe, jak laju ateueh nama hana takireueh silop gob. Neukalon igoe imeumewah-mewah, kadang silop gob ipakée woe Jumat. Iba silop Swallow, watée woe ka silop Ando. Dai tanyong peue silop nyan, meutuka silop. Ya beutôi meutuka, beutôi, teukuba Swallow, teukupuwoe Ando. Padahai nyang geukheun meutuka sama jeunih. Meuseu geuba Swallow, meutuka ngon Swallow laén. Nyoe hana, geuba Swallow putôh taloe. Watée geuwoe ngon silop, cukôp brat meuhai hareuga dan cukôp gét taloe. Nyan kon meutuka, tapi geutuka. Meunyoe meutuka hana geuseungaja dan hana geuteupeue. Meunyoe meutuka hana geuseungaja, hana geuteupeue. Meunyoe geutuka dari phon geujak, cit memang nyan ka that. Tapi keu kok awai geujak seubayang raya. Keu pakon hana geutamong geuduek, hana, teungoh lôn preh teungku gohlom trok khatib. Rai teungoh geukeureuléng teuh silop nyang paleng lagak nyan geuneuk ramah. Maka kok brat meuramah udeb lagée nyan, model trok phon lam keuadaan geutanyoe niet hana gét. Meunyoe na bak geutanyoe nyan taboh. Meunyoe na bak geutanyoe nyan bék tapakée, nyan barang nyang han jeuet tapakée. Meunan cit ngon ureuëng di sampéng, ngon teutangga tameugét-gét. Bék su teuleupah-leupah, ateueh nama crah peue nyang tangieng langsong ju takheun. Udeb geutanyoe bék lagée kipah, droe teumeujeulabah keu gob taputa. Udeb geutanyoe bék lagée lintah, lheueh tapiep darah asoe gob luka. Udeb geutanyoe bék lagée bak jok lam uteuen, maséng-maséng ipeuglah pucôk droe. Udeb geutanyoe bék lagée ék leumo lam ujeuen, awai meusareueng, lheueh nyan ka saboh cak saho. Tapi beuudeb geutanyoe lagée boh u, dak mu ijareueng nyang boh dimeusaho. Walaupun lam mu nyan jareueng boh, cuma dua boh mu, dua boh boh, teutab boh jih meusaho iduek. Nyan jareueng mu, boh dimeusaho beulagée boh u. Udeb geutanyoe beulagée naleueng, dak hana manfaat keu ureuëng jeuet tabi keu leumo. Maka beujeuetlah geutanyoe ureuëng nyang na manfaat keu ureuëng laén. Neukheun lé Rasul, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Seugét-gét manusia, manusia yang mampu memberi manfaat kepada manusia lainnya dan manusia yang lainnya mampu mengambil manfaat darinya. Bék lagée bak seumeulu udeb teuh. Bék lagée bak jok lam uteuen ateueh nama droe teuka leubeh ureuëng di sampéng, ureuëng di miyueb han ék takalon. Udeb geutanyoe bék lagée kipah, droe teuh meujeulabah, droe teuh sikok brat kureueng, adoh tapeugét peunilaian kureueng gob. Sang-sang lheueh tapeugét peunilaian na tatamah lé geutanyoe nyak gadôh kureueng, meutamah kureueng lom kadang. Droe teuh bék lagée lintah lheueh tapiep darah asoe gob luka. Beutameugét-gét, tameujroh-jroh, tabi deungon kata-kata nyang gét, bék tacaci ureuëng laén, siat sagai geubri udeb lé Allah. Pakon hanjeuet tameuduek-duek, tameujroh-jroh? Taseumayang-seumayang jamaah, tatrön inan tajék-jék kupi, taduek-duek i keudè, tameusyahra-syahra walaupun nyan kon syahra teuh. Nyoe biôk masalah, tapeupanyang masalah u luwa gampông dithée. Biôk masalah, iteumé masalah saboh keucamatan. Pakon hanjeuet tapeutirot, tapeuubeuet, tapeuubeuet? Meunyoe memang salah meuáh talakée, tanyoe nyang le tapeutimang bak meuáh nyan. Model jak lakée meuáh phon paleng han tem. Ateueh nama na masalah, teutab peutheun ata droe. Salah jih kon salah lôn. Ilôn hana tom kupeubuet masalah. Nyan ban model watée takheun droe. Tanilai droe teuh lam keuadaan gét sabe. Meunyoe memang lam keuadaan masalah, peugah ju, "Lôn salah, kon droeneuh beuh. Lôn nyang masalah, kon droeneuh peubuet masalah." Meuawai-awai lakée meuáh, walaupun keudeh watée talakée han jipeumeuáh, setidaknya geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang peureunah lakée meuáh. Ureuëng nyang awai lakée meuáh, nyan ureuëng gét, walaupun ureuëng keudua han jipeumeuáh. Seugét-gét ureuëng, ureuëng nyang awai lakée meuáh, dan ureuëng nyang gét, ureuëng nyang bagaih peumeuáh. Man watée takalon keujadian rayeuk masalah, hana hase tapeumeuáh, Teungku, bagian leumo ticu. Leumo lé icu inan ikoh takue iba keudeh, lôn-lôn roh bloe, padahai leumo droe hana meuteupeue. Tajak u keudè na sileumo pat saboh. Tabloe sileumo meusikilo, hawa teusang. Padahai leumo geutanyoe kadang. Nyan tateupeue judoe peugah lé ureuëng nyan leumo droeneuh ka icaéng ipat bak simpang imeukat. Nyan barô teuingat. Roh meupajoh leumo cu, soe cu? Nyang keu peureté pancuri. Itanyoe tabloe bak jih, padahai hana payah tabloe, dak hawa tasiboh kok saboh, tatagun ka jeuet ka meurasa teuh. Hase lôn peumeuáh meunyoe lagée nyan keujadian, beurati jak peuteupat deungon nyang gét. Meureumpok deungon ureuëng-ureuëng nyang na di gampông, ureuëng-ureuëng peumbeusa, deungon beutôi-beutôi tapeugah, nyan atra leumo lôn deungon bukti-bukti nyang nyata. Pakon tacok watée siat untuk tameugét-gét dan untuk tameujeuet-jeuet, han jeuet teuh? Kon han jeuet, han tateujeuet, pakon gadôh tapeutimang, deuh reundah lôn meunyoe awai lôn nyang jak, deuh salah lôn meunyoe awai nyang lôn lakée meuáh, padahai gét ureuëng awai geujak lakée keutimbang dilakée lé ureuëng laén. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala, maka deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, maka beujeuetlah geutanyoe manusia-manusia singoh nyang meureumpok syafaat daripada Rasulullah. Maka neupeugah lé Rasul, "Aqrabun nasi ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum shalatan alayya." Seutôt-tô umat lôn ngon lôn singoh bak uroe kiamat, nakeuh ureuëng nyang le meuseulaweuet keupada lôn, nyan peugah Rasulullah. "Inna awwalal muhtalifina bi maulidi huwa sahibul maulid wa huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nyang paleng awai peurayeuk meurayakan uroe lahé droeneuh Nabi sahibul maulid wa huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neupuasa uroe Seunin, neutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, pakon neupuasa uroe Seunin?" "Uroe nyoe uroe lahé lôn. Lôn kareuna geumbira, lôn tanda syukur keu Allah, maka lôn puasa bak uroe Seunin." Dan geutanyoe beutateupeue cukôp mulia geupeujeuet lé Allah. "Innallaha ta'ala amara khalqa bis salati ala surati ismi Ahmad." Allah Ta'ala geupeurintah manusia untuk seumbahyang nyan di ateueh beuntuk droeneuh Nabi nyang mulia nyang masyhur di langét, Ahmad. "Fal qiyamu kamislil alif," dong manusia dalam seumbahyang lagée umpama huruf alif teugak. "War ruku'u kal ha'i," rukuk manusia dalam seumbahyang lagée umpama huruf ha. "Was sujudu kal mimi," sujud manusia lam seumbahyang lagée umpama huruf mim. Seudangkan duek manusia dalam seumbahyang lagée umpama huruf dal. Maka ureuëng watée ka geudong lam seumbahyang, posisi beuntuk lagée umpama nama kekasih Allah nyang masyhur di langét, Nabi geutanyoe Ahmad. Innallaha ta'ala khalaqa khalqa ala surati ismi Muhammad. Allah Ta'ala neuciptakan manusia di ateueh beuntuk nama kekasih Droeneueh Muhammad. Farra'sul madur, ulée nyang bulat, Allah peujeuet di ateueh beuntuk huruf mim nyang peurtama nyang na bak Muhammad. Wal yadani, dua tangan manusia, Allah peujeuet di ateueh beuntuk huruf ha nyang na bak Muhammad. Wal butnu, pruet manusia nyang bulat, Allah peujeuet di ateueh beuntuk huruf mim nyang keudua nyang na bak Muhammad. War rijlani, dua kaki manusia, Allah peujeuet di ateueh beuntuk huruf dal nyang na bak Muhammad. Nyan neukalon, hana untuk lé geutanyoe tacaci manusia nyang laén. Geupeujeuet lé Allah di ateueh beuntuk kekasih Droeneueh Allah, beuntuk nama Muhammad dari ulée sampoe trok bak ujong gaki. Pat beda ureuëng Islam ngon si kafé? Watée geutot lé Allah lam nuraka. Meunyoe ureuëng Islam geutot meunyoe na desya di ateueh beuntuk droe, tapi meunyoe kafé, watée geuadeueb lé Allah, bal tubdalu, geugantoe tuboh lé Allah jeuet keu tuboh bui mangat beda ngon ureuëng Islam. Tanyoe meunyoe na desya, teugeutot lé Allah di ateueh beuntuk Muhammad hana geupeuubah beuntuk. Tapi meunyoe kafé geutot lé Allah di ateueh beuntuk bui geugantoe dilée mangat meuteuntée deuhina. Nyan beda Islam deungon kafé. Nyan paleng sempurna neupeujeuet lé Allah Taala. Moga kiranya lé geutanyoe memang kon ureuëng nyang sempurna that, kon ureuëng nyang beutôi that, seutidak jih lé geutanyoe tameugét-gét, tameubeutôi-beutôi, tapeubuet tailah daya kiban cara buet geutanyoe nyang beutôi. Na salah, peuteupat deungon gét, kadang rayeuk masalah, peugah deungon gét. Seuhingga masalah nyang rayeuk beujeuet keu ubeut, nyang ubeut beujeuet keu nyang ubeut sampoe beugadôh beujeuet keu sirna. Nyan neukalon, meunyoe lagée nyan, insya Allah aman. Tanyoe i rumoh beugét ngon ureuëng di rumoh, tanyoe lam masyarakat beugét deungon masyarakat. Maka hadir geutanyoe lam donya Allah meusiôn hana taba pakaian. Watée tariwang, lhée ôn gafan pakaian gata. Hadir geutanyoe lam donya Allah leumoh tuboh tan keukuatan. Watée tariwang, gob nyang beuet jeunazah gata. Hadir geutanyoe lam donya Allah hana taba hareuta sajan. Watée tariwang, beuna taingat meusikhan hana tapuwoe hareuta. Hadir geutanyoe lam donya Allah, tuboh kuto gob lé ié bak badan, watée tariwang gob nyang seumanoe nyan jeunazah gata. Maka tameungon bék sabe-sabe tari, tameubibi bék sabe-sabe kaya. Nyang uroe nyoe geutanyoe beunci, kadang singoh ureuëng nyan nyang tulông gata. Ureuëng nyang uroe nyoe tacaci maki, kadang singoh ureuëng nyan nyang mueng jeunazah gata. Ureuëng nyang uroe nyoe kadang han tapeuduli, kadang singoh ureuëng nyan nyang intat jeunazah gata. Ureuëng nyang uroe nyoe tacaci maki, kadang han tateupeue peutaba meuseublah saboh glah kupi, kadang singoh ureuëng nyan nyang peutreun jeunazah gata. Maka hadir geutanyoe lam donya Allah beujeuet dicok manfaat lé ureuëng laén. Bék taanggab jih ureuëng gasien hana manfaat bagi geutanyoe. Ingat, nyang kueh uruek watée maté kon ureuëng kaya. Ingat, nyang kueh uruek watée maté kon peureuté-peureuté ureuëng nyang pangkat-pangkat nyang rayeuk. Ingat, watée maté teuh nyang kueh kubu, nyang peusalén kadang nyang jak mita peuralatan nyang mé tandu, kon ureuëng-ureuëng kadang nyang meuileumé. Nyan neuingat, ureuëng nyang han tatem peuduli, ureuëng nyang sabe tacaci maki, ureuëng nyan beutaingat nyang intat singoh jeunazah gata. Maka beugét taboh yum, walaupun ureuëng nyan hana meuyum bak ureuëng laén. Seutidaknya lé geutanyoe beujeuet keu manusia nyang meunganggab ureuëng laén gét, walaupun hana peureunah tabi gét keu ureuëng nyan pula. Moga kiranya deungon dakwah nyang tapeugét nyoe beumeutamah iéleumé geutanyoe, beumeutamah amalan geutanyoe, taát ho treb, ho treb siuroe beumeutamah le juju. Kareuna maté nyoe adalah paleng toe ngon geutanyoe. Watée Allah Taala geujok maté keu malaikat Izrail, geukheun lé malaikat Izrail, "Ya Allah, peue maté nyan? Lôn hana lôn teupeue maté." Neupeugah lé Allah, "Maté nyan makhluk Lôn." "Hana gata turi Izrail?" "Hana." Neupeurintah lé Allah Taala bak maté, "Tar alaihim, po lé gata, hai maté, peudeuh sigoe bak malaikat Lôn." Watée geukalon lé malaikat maté, pingsan malaikat dalam jangka 1000 thon. Teujaga malaikat dalam 1000 thon, neutanyong bak Allah, "Ya Allah, peu kheueh na leubeh rayeuk neuciptakan makhluk Droeneuh daripada ini maté?" Jaweueb lé Allah, "Ana khalaqtahu wa ana a'zamu minhu." Lôn nyang ciptakan maté, sedangkan maté leubeh rayeuk daripada lôn. Makhluk Allah, maté adalah makhluk nyang paleng rayeuk. Malaikat Izrail han sanggob geucok maté watée neupeurintah lé Allah, "Hana keukuatan lôn, ya Allah." "Cok, lôn bi keukuatan." Watée geubi keukuatan lé Allah, geuteurimong maté dalam geunggaman, diseuru Allah Taala lé maté, "Izin li, ya Allah, neubi izin keu lôn untuk lôn seuru makhluk Droeneuh nyang na di donya nyoe." Geubi izin lé Allah po maté, putra dipeuteubiet su lé maté. "Anal mautu alladzi afraqa baina habibin." Lôn nyoe meurupakan maté, tukang peupisah di antara kekasih-kekasihmu. Soe uroe nyoe paleng tagaséh, saboh bantai kadang taéh dua. Meunyoe trok ngon watée maté, han lé meusampoe gata akan meureumpok dua. Ikheun lé maté, "Anal mautu alladzi afraqa bainal banati wal ummahat." Lôn nyoe maté tukang peupisah di antara aneuëk-aneuëk ngon mak. Meuninggai aneuëk meupisah ngon mak, meuninggai mak meupisah ngon aneuëk. Dikheun lé maté, "Anal mautu alladzi afraqa bainal zauji waz zaujah." Lôn nyoe maté tukang peupisah di antara peurumoh deungon lakoe. Ninggai peurumoh meupisah ngon lakoe, walaupun beurokon toe jinoe ka meupisah dua. "Anal mautu alladzi a'mara fil kubur." Lôn nyang tukang peule ureuëng lam kubu, ngon sabab troh lôn trok ureuëng di dalam kubu. Nyan adalah kheun maté bak makhluk nyang na lam donya. Maka tasadari nyang bahwa maté nyoe adalah makhluk Allah nyang cukup rayeuk, leubeh rayeuk maté keutimbang malaikat Malik Maut. Geukheun malaikat Malik Maut kareuna geuijazah maté lé Allah keupada Malik Maut nyang nan droeneuh nyan, yaitu malaikat Izrail. Maka deungon nyoe tameulakée bak Allah Taala, beujeuet geutanyoe ureuëng nyang seulalu peubuet jroh dan peubuet gét. Moga geutanyoe beumeureumpok syafaat singoh bak uroe kiamat di padang mahsyar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang na kata-kata lôn nyang kureueng cukup brat kureueng, na salah cukup brat salah. Kadang watée tutoe tapeugah crah beukah jiteubiet su ubé raya. Meunyoe memang kadang kreueh-kreueh su kon ulôn deuet, tapi teungoh lôn peupatot, teungoh taweng bawot kiban cara watée tadeungoe beumeurasa. Meunyoe salah kadang bak lôn meuteuntée, meuáh lôn lakée bak rakan-rakan dumna. Peue ka neupeumeuáh? Alhamdulillah. Meunan cit ureuëng droeneuh kadang na neulakée meuáh, teuneue kadang gawat watée peugah haba, nyan ka teuleubeh dilée lôn peumeuáh. Meunyoe neulakée meuáh, lôn peumeuáh. Nyoe neulakée péng beurayeuk lôn lakée meuáh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, neusayang keu ureuëng syiek kamoe lagée sayang ureuëng nyan keupada kamoe. Ya Allah, neupeumulia ureuëng syiek kamoe lagée ureuëng nyan nyang ka geupeumulia kamoe. Meunyoe na keusalahan, neutôb aéb-aéb ureuëng nyan, ya Allah. Sebagaimana ureuëng syiek kamoe nyang ka geutôb keusalahan kamoe. Neubri ya Allah keu ureuëng syiek kamoe pangkat nyang manyang, lagée ureuëng nyan nyang ka geuboh pangkat geupeumulia kamoe. Rabbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Terima kasih di ateueh perhatian, lôn lakée meu'ah di ateueh keusalahan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.